Aga nüüd palun ma konverentsi avamiseks siia Eesti Vabariigi terviseministri Riina Sikkuti. Tere hommikust kõigile ja tõesti tere tulemast siis LGBTQI plus tervisevõrdsuse konverentsile. Kui me räägime täna juba väärtustest ja tegudest, siis minust on 2 sellist suuremat trendi, mis nüüd kokku langevad, aga tegelikult positiivses mõttes. Ühelt poolt ega see teadlikkus ka Eesti inimeste seas, et kõik inimesed ei ole heteroseksuaalsed ja paiksoolised, see teadlikkus on järjest parem ja ka tervishoius me oleme jõudnud inimkesksuse väärtustamiseni. Et ka seal on selline hoiakuline muutus toimunud. Tegudest, tõesti juba strateegilisel tasandil me eesmärgistame tervise ebavõrdsuse vähendamist. Sellist julgust, et tervisevõrdsuse eesmärgiks seada ei ole veel olnud, aga teadmine, et meil on vaja teha selgeid samme, et vähendada tervise ebavõrdsust, see teadmine on olemas ja mingil määral on ka plaanid olemas. Tervisevõrdsus, mis ütlebki, et meil ei oleks välditavaid või selliseid kõrvaldatavaid erinevusi inimrühmade tervise vahel. Iseenesest on suurepärane eesmärk, aga ta tähendabki 2 asja. Ühelt poolt nii seda kättesaadavust teenuse mõttes, et on need spetsialistid, kes vastu võtavad ja oskavad erialast nõu inimestele anda, nende tervist parandada, säilitada, hoida, et nad on olemas, kättesaavad ja teisalt poolt need hoiakud peavad olema sellised, et inimesed julgevad ja soovivad oma tervisemuredega näiteks arsti juurde pöörduda. Nüüd, kui Euroopa pilti vaadata, siis et kõik, mis puudutab ebavõrdsusi, me tavaliselt oleme keskmisest pildist kehvemad. Ja ausalt öeldes egas nüüd, kui me räägime LGBTQI plus inimeste tervisevõrdsusest, siis ega siin ei ole olukord teistsugune. Et küll, kui me vaatame 2019. aasta andmeid, siis Euroopa Liidus 16% koges viimase aasta jooksul diskrimineerimist siis LGBTQI plus kogukonnast. Eestis on näitaja mõnevõrra väiksem, aga samas, kui see diskrimineerimise kogemus on olemas, siis see tekitab mingi tõrke, mingi hirmu, soovimatus uuesti pöörduda ja kui loobutakse arstil käimast, siis 15% Euroopa Liidu transinimestest keskmiselt teeb seda, aga Eestis on üle 5%, 22% Eesti transinimestest väldib tervishoiuasutusi ja see on ikka väga suur osakaal ja see on midagi sellist, mida on võimalik muuta. Täna Praksis tutvustab uuringut esimest Eestist, mis räägibki tervishoiutöötajate, tervishoiutudengite hoiakutest. Ühelt poolt on hea teada, et see arusaam, et meil, ja aus ülestunnistus, et meil tõesti eksisteerib seda ebavõrdset kohtlemist, see on olemas aga erinevused on päris suured. Ühelt poolt kõige rohkem tajutakse, rohkem kui 1/3 nii arstidest kui tudengitest tajub, et transi ja inimesi koheldakse ebavõrdselt. Ja see erinevused psühhiaatritest 40%, perearstidest 15%. Kus vahe on väga suur, samast on võib-olla mõneti loogiline, et kui perearstile võib pöörduda külmetuse või selliste tavapäraste tervisemuredega, kus kõigel muul ei olegi nii palju tähtsust ja need ravisoovitused on ühesugused, siis näiteks psühhiaatrilise abi puhul võib-olla oleks vaja spetsiifilisi koolitusi, ettevalmistust, et nii nagu näiteks on need mingid lähisuhte vägivalla juhtumid ka, kõik tervishoiuspetsialistid ei oska, kuna neil ka endal ei ole kokkupuudet ja elukogemust ja ei peagi olema, ei oska nende seda tüüpi patsientidega võib-olla kõige paremal viisil või tõenduspõhisel viisil toime tulla. Nii et kahtlemata on vaja sellist, ma ütlen, eraldi koolitusi või spetsialiseerumist. Minul endal, see oli juba mõned aastad tagasi, günekoloogi aega proovisin panna, vaatasin. Minu gynekoloog võtab nüüd sulgudes kirjas vastu ainult rasedaid ja vabu aeg oli ainult arsti juurde, kes ütleb, et 40+ naised. Nüüd ma kvalifitseeruks ilusti, tollal ei kvalifitseerunud. Ja täna hommikul vaatasin huvipärast üle, et kuidas see seis praegu on.
kas arstide puhul pannakse detailsemalt kirja, et mis on need tema nagu erioskused või mis tüüpi patsientidega ta on kõige parem. Ja teate, pannakse kirja väga põhjalikult. No näiteks endokrinoloogide puhul, et ma just mõtlesin, et LGBTQI plus inimesed, et milliste spetsialistide puhul see vajadus võib olla. Endokrinoloogide puhul saab valida nende vahel, kes tegelevad rohkem diabeediga, rasedate või lastega. Et tegelikult siin on võimalik luua ju lisakategooriaid ka. Psühhiaatrias samamoodi lapsed, noored, sõltuvus, söömishäired, unehäired, et see valik on tegelikult patsiendi jaoks päris suur. Ja günekoloogi puhul seal kunstlikust viljastamisest, kriisinõustamisest, rasedatele perimenopaus, noorte seksuaaltervis, et see menüü on väga põhjalik. Ja ma arvan, et see on igati tervitatav, et tervishoiutöötajad ka spetsialiseeruvad ja et võib-olla me kunagi leiame ka sulgudes rasedate kriisinõustamise ja perimenopausi järel ka näiteks transinimesed. Et ei peaks see info liikuma suust suhu, vaid digiregistratuuris saab selle valiku igaüks teha. Nii. Ja selle näite ma tõin just sellepärast, et ka täna tegelikult eraldi tähelepanu on transinimeste üleminekut toetaval tervishoiul. Ja suur uudis, ma nüüd kuupäeva ei oska öelda, aga ma arvan, et siin saalis on inimesi, kes seda teavad, tuli mõne aasta tagasi, kui selles 11. rahvusvaheliste haiguste klassifikatsioonis RHK 11, siis tõesti enam transidentiteet ei psühhopatologiseeritud, vaid nüüd räägitakse soolisest ebakõlast, mis eesti keeles minu meelest on väga ilus. Väga ilus eestikeelne, ei ole kuidagi raskesti arusaadav või võõrapärane. Nii et sellel nagu klassifikatsiooni tasandil on muutus toimunud. Eestis RHK 11 rakendamisega on veel pikk tee minna ja ega mina, ma ei saa öelda, et igapäevaselt, aga iga paari nädala tagant kirjutan alla määruse järgi käskkirjale, millega annan loa alustada näiteks hormoonravi inimestel, et see ei ole inimõigustega kooskõlas, nii et lisaks sellele, et klassifikaator kasutusele võtta, et meil on tegelikult siseriiklikes protsessides väga palju sellist, mida muuta tuleb ja kui me suures osas tervishoius oleme õnnelikud selle üle, et tervishoiuni rahastamine, kui igapäevased otsused ei ole politiseeritud, nad on eksperdi tasandil tehtavad, siis näiteks see, mis puudutab soolise ebakõlaga inimesi või üleminekut, soolist üleminekut, siis see on olnud ajaloolistel põhjustel ikkagi väga politiseeritud, et ka praegu me põhimõtteliselt räägime poliitilise otsuse tegemist, et inimene saaks ligipääsu tervishoiuteenustele. See ei peaks niimoodi olema, aga paratamatult, kuna ta on omal ajal tehtud poliitilise otsusena, siis on vaja poliitilist kokkulepet, et seda muuta. Ja praegu seda kokkulepet ei ole, aga ma arvan, et ka tänane üritus on samm selles suunas, et me ühel päeval jõuaksime selleni. Nüüd mul on hea meel, et täna sellise transidentiteediga seoses paradigma muutustest räägib kliiniline psühholoog Iva Žegura, kes Euroopa Transtervishoiu Ühingu vastne president või ametisse asuv president on. Et mujal on sellist õigusruumi kaasajastatud ja tervishoiuteenustele ligipääsu parandatud, et meil tegelikult on vaja seda rahvusvahelist kogemust kuulda ja seetõttu on meil ka Malta Gender Wellbeing kliiniku esindaja Cilia, kes räägib, et kuidas Malta, kes tõesti on eesrindlik transinimeste toetamises, et kuidas tervishoius seal see teenuste kättesaadavus on tagatud. Ja lõpuks me jõuame vaimse terviseni, et ka siin on vaja sellist üldist hoiakulist muutust, et tõepoolest, ega meil on ka palju LGBTQI plus inimesi, kes jõuavad kliinilise psühholoogi või psühhiaatri vastuvõtule. Aga vaimse tervise muresid on kõigis ühiskonnarühmades, et ei saa kuidagi öelda, et üks rühm on kuidagi kehvema vaimse tervisega juba eelduslikult, aga ka see, mida ühiskonnas kogetakse, on need siis vaenulikud hoiakud, diskrimineerimine, kapist välja tulemisega seotud stress ja pinge, et lõpuks see kõik mõjutab vaimset tervist ja võib põhjustada ka abivajadust. Nii et
arvestades seda, et Eestil on mitmeid olulisi muudatusi vaja teha nii õigusruumis kui teenuste kättesaadavuses, siis mul on väga hea meel, et täna terve päeva te selle üle arutate, et tõesti ma julgustaks, et väga sisuliselt arutama selle üle, et millised võiks olla Eestis need järgmised sammud, millised on Eesti jaoks sobivad lahendused, et kui seda rahvusvahelist kogemust kuulete, et siis mõelge kogu, et mis on sellest võimalik ja vajalik siis Eestis üle võtta ja rakendada. Mina omalt poolt soovin teile tõesti väga sisukat arutelupäeva ja suur rõõm, et selline üritus toimub. Aitäh! Aitäh, Riina! Peaettekandeks oleme me Eestisse kutsunud, nagu juba korra mainitud, Horvaatiast Iva Žegura, kes on rahvusvaheliselt tunnustatud kliiniline psühholoog ja LGBTQI+ inimeste vaimse tervise spetsialist. 2022. aastal pälvis ta Ameerika psühholoogide assotsiatsiooni tunnustuse olulise panuse eest LGBTQI+ inimeste vaimse tervise edendamisel. Iva Žegura on Euroopa Transtervishoiu Ühingu ametisse astuv president. Tema ettekande teemaks on tervishoiujuhend transinimeste ja teiste soovähemuste tervise kaitseks, tagades juurdepääsu kvaliteetsele tervisehoiuteenusele ilma diskrimineerimiseta. Iva räägib inglise keeles. Before I continue, I will present you two quotations. The first one is from Paul Goodman. He is a humanist, gestalt therapist. He was a playwriter, anarchist, activist, and a gay man. It is hard to grow up in a society in which one's important problems are treated as non-existent. It is impossible to belong to it. It is hard to fight to change it. And the second one, it is from one of the first European sexologists from Vienna, urologist Oswald Schwarz, and in his Psychology of Sex in 1949, he wrote, "We live in an age of great optimism and passion for education, which is in fact the legacy of 18th century belief in omnipotence of reason, pride in mastery nature by 19th century, and belief in the need and effectiveness of planning in 20th century. Sexual education is the last and, next to political education, probably the latest addition to the number of courses in modern education. Today, to a large extent, although not entirely, everyone agrees that sex education should be part of a school curriculum. However, the question is how to implement it. And today, it is October 27th in 2023. So we are still facing the same dilemma. Please keep in mind these two quotations during my lecture. Sex and sexuality. So, sexuality encompasses all aspects of sexual behavior, including gender identity, orientation, attitudes, and activity. Sexuality has four components: biological sex, societal gender role, gender identity, and sexual orientation. And that's why it is important to consider all of this while working with trans people, and it is important to keep this in mind because in our society, sexuality and sex are tabooized issues. Sexual orientation is an often enduring pattern of emotional, romantic, and/or sexual attractions to men, women, or both. It is also refers to an individual sense of personal and societal identity based on those attractions, related behaviors, and memberships in the community of others who share those attractions and behaviors. Gender identity refers to a person's internal sense of being a man, woman, or something else. Gender expression refers to the way a person communicates gender identity with others through behavior, clothing, hairstyle, voice, or body characteristics. Trans is sometimes used as a shortened version of transgender. While transgender is generally a good term to use, not everyone whose appearance or behavior is gender non-conforming will identify as transgender person. So keep this in mind, especially when working with very vulnerable persons who were exposed to societal oppressions,
crime because of their gender identity, they maybe in traditional societies want to pass as binary men or women. The ways that transgender people are talked about in popular culture, academia, and science are constantly changing, particularly as individuals' awareness, knowledge, and openness about transgender people and their experiences grow. Being transgender indicates diversity and not pathology. As it is the case with the sexual orientation, it is the same with the gender identity, and it goes with line with the new classification system ICD-11. There is a difference between sex and gender. Sex is assigned at birth. It refers to one's biological status as either male or female and is associated primarily with physical attributes such as chromosomes, hormone prevalence, and external and internal anatomy. But here again, if we consider intersex conditions, we can be wrong in assigning sex or gender based on the appearance of genitals. Gender refers to the socially constructed roles, behaviors, activities, and attributes that a given society considers appropriate for boys and men or girls and women. This influences the way that people act, interact, and feel about themselves. While aspects of biological sex are similar across different cultures, the aspects of gender may differ. Various conditions that lead to atypical development of physical sex characteristics are collectively referred to as intersex conditions, as I mentioned before. Transgender is an umbrella term for persons whose gender identity, gender expression, and behavior does not conform to that typically associated with the sex to which they were assigned at birth. Some who do not identify as either male or female prefer term gender non-binary or gender queer or gender diverse. Trans woman, trans feminine person is a term used for those assigned male at birth and whose gender identity or expression or both is feminine but not necessarily female. Trans man, trans masculine person, a term used for those people who were assigned female at birth and whose gender identity or expression or both is masculine but not necessarily male, because we have gender diverse people. Sexual orientation and gender identity are not the same thing. They are distinct aspects of being a person. Children have a sense of their gender from about ages 3 to 5 years of age. People develop a sexual orientation as they mature, and sexual orientation for some people can be variable. So here are the abbreviation, including sexual orientation, gender identities, and even different cultural aspects. So we have lesbian women, gay men, bisexual people, transsexual, transgender people, intersex people, queer people, questioning people, two-spirited people. It's a Native American term for their people who identify as trans, asexual, and agender. When you work with special subcultures, it is good to know their symbols, especially when you work with adolescents. Adolescents, persons, they communicate through their subcultural symbols, and sometimes it's the way how they will approach you and invite you to open the question about sexual identity or gender identity. So they will put a badge on their coat or a bag, or have a hair colored in a specific way, etc. So please remind yourself to check for symbols and introduce to the LGBT culture. As I said, sexuality, sexual orientation, and gender identities are all core aspects of ourself. They are not binary categories, separate categories, but they are on the continuum, from female, intersex, male, our body anatomy. Exclusively attracted to women, attracted to men exclusively, bisexuality, asexuality, pansexuality, feminine expression through androgynous expression, masculine expression, identifying as men, gender fluid, gender diverse, or woman. So gender is less binary, gender is very diverse category. And some people, though, still prefer to
put themselves in traditional categories as defined by gender, societal, and cultural norms. Gender dysphoria, according to the Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders, DSM-5, text revised version, is defined as marked incongruence between their experienced or expressed gender and one they were assigned at birth. It was previously termed gender identity disorder, and now it's moved in a separate category as gender identity is not disorder per se. We all have our gender disorder. For people whose gender identity matches their sex assigned at birth, we use term cisgender. For people whose gender identity is not congruent with their sex bodily characteristics, we use term trans. So gender dysphoria in DSM-5 is divided in two sets of diagnostic criteria, one for children and for adolescents and adults. In Croatia and Europe widely, I guess in Estonia, we use ICD-11 diagnostic classification, and in ICD-11 we have term gender incongruence. It is a condition in which the gender identity of a person does not align with the gender assigned at birth. ICD-11 has refined gender identity-related health, replacing outdated diagnostic categories from ICD-10, diagnosis of transsexualism and gender identity disorder of children with gender incongruence of adolescence and adulthood and gender incongruence of childhood, respectively. Gender incongruence has been moved out of the manual mental and behavior disorders chapter and into the new conditions related to sexual health chapters. This reflects current knowledge that trans-related and gender-diverse identities are not conditions of mental ill health, and that classifying them as such can cause enormous stigma to trans people. Inclusion of gender incongruence in ICD-11 should ensure transgender people's access to gender-affirming health care as well as adequate health insurance coverage for such services. Recognition in the ICD-11 also acknowledges the links between gender identity, sexual behavior, exposure to violence, and sexually transmitted infections. WPAT stands for World Professional Association for Transgender Health, and on each continent it has specific affiliations. So in Europe we have European Professional Association for Transgender Health. Prior to the advent of the first standards of care, there was no semblance of consensus on psychiatric, psychological, medical, and surgical requirements or procedures. So in 1979, endocrinologist Harry Benjamin made International Gender Dysphoria Association. The professional evidence-based health care for transgender people is dated from 1979, and it's old as I am. WPAT regularly publishes standards of care, and we have now the newest version, 8th version of standards of care, issued in September the 15th in previous year, 2022. International Clinical Protocol by the World Professional Association for Transgender Health, outlining the recommended assessment and treatment for transgender and gender-diverse individuals across their lifespan, including social, hormonal, or surgical transition, can be found on their webpage, and it is usually translated in different languages. You can also inform yourself about their education conferences where you can build up your competencies and exchange knowledge with colleagues and working experiences. It is often influences clinician decisions regarding patients' treatment. While other standards, protocols, and guidelines exist, especially outside the United States, World Professional Transgender Healthcare Standards of Care is the most widespread protocol used by professionals working with transgender or gender variant people,
and usually their recommendations are incorporated in other standards of care, for example, in European pediatrician guidelines, endocrinological guidelines, etc. Newest version, 8th version of standards of care has some new chapters. The one is assessment, support, and therapeutic approaches for adolescents with gender variance dysphoria, assessment, support, and therapeutic approaches for non-binary individuals, sexual health across the lifespan, applicability of standards of care to eunuchs, competency training, education, and ethics. WPAT standards of care are written according to very strict methodology, and you can read about it on WPAT's webpage if you are interested. Regarding the EPAT, European Professional Association for Transgender Health, is established to promote mental, physical, and social health of transgender people in Europe, to increase the quality of life among transgender people in Europe, to ensure transgender people's rights for healthy development and well-being. And it establishes a platform for colleagues in the interdisciplinary teams in Europe to exchange their research and experiences. We have several clinical position statements. There is a general lack of recommendations for basic information tailored for sexologists and other healthcare professionals for when they encounter trans people in their practice. We advise to consult Standards of Care 8th version, developed by the World Professional Association for Transgender Health, Endocrine Society guidelines. We advise to use ICD-11 classification of gender incongruence, and to ensure transgender people access to gender-affirming health care as well as adequate health insurance coverage for such services, because they are not cosmetic services, they are not aesthetics, they are very crucial for their well-being and functioning. And we advise that we should be mindful of non-binary and gender-diverse persons. There is a document, European Society for Sexual Medicine Position Statement, Assessment and Hormonal Management in Adolescent and Adult Trans People with Attention for Sexual Function and Satisfaction. In this document, clinical consensus statements were developed based on clinical experiences and the available literature, with the multiple barriers to care that many trans people experience. Basic care principles still need to be stressed. We recommend that healthcare professionals working with trans people recognize the diversity of genders, including male, female, and non-binary individuals. In addition, healthcare professionals assessing gender, diverse children, and adolescents should take a developmental approach that acknowledges the difference between prepubescent gender-diverse children and pubescent gender-diverse adolescents and trans adults. Furthermore, trans people seeking gender-affirming medical interventions should be accessed by health care professionals with expertise and competencies in trans health care and gender-affirming psychological practice. So what is a gender-affirming health care? The distress that transgender people might have is evaluated and treated by health care professionals. It may arise because of experiences associated with incongruence between gender identity and sex assigned at birth, or from issues related to discrimination, oppression, hate crime, relationship abuse, and minority stress, and social support from family, peers, and friends. The interventions to relieve this distress are unique for every person. Tailored interventions and support is needed. Gender transition has several processes. First, societal and social transition, life in experience gender identity that includes reversible processes, and it is without any medical interventions. The second one includes also reversible processes, and it is for children or adolescents. So it includes GnRH analog therapy blockers. The third part of gender transition includes partly reversible processes, gender-affirming hormonal therapy, and the fourth includes irreversible processes, gender-affirming surgery.
Not all trans people would like to complete and undergo to the whole procedures, especially surgical interventions, because in some states they are not funded by healthcare insurance, they are very expensive, and they are not needed to relieve their experience of gender dysphoria. So sometimes they are risky and people don't want to undergo these procedures. Gender affirmative healthcare can include any single combination of number of social, psychological, behavioral, or medical, including, as I said, hormonal treatment or surgery interventions designed to support and affirm an individual's gender identity. In countries requiring an assessment process, including clinical diagnosis, to access gender affirmative healthcare, we advise that healthcare providers assessing trans adolescents and adults follow these procedures and have adequate competencies. Because, as I said, some children will express their gender diversity in early age, and they should be monitored and assessed by competent professionals. Not all of them will become transgender people. Some will be genderqueer, some will be LGBTQI queer, and some will be gender non-conforming heterosexual youth. This is a short picture of available gender affirmative surgery. So for trans women, it includes breast augmentation and, bottom surgery, vaginoplasty, which can be done in 3 different ways. And for trans men, it usually includes top surgery, breast removal, and bottom surgery that can be either metoidioplasty or phalloplasty. What clinicians do with trans people? We assess and want to know about the intensity of gender dysphoria or gender incongruence. But for some gender diverse people, it should not be always clinically significant. For example, if trans person has adequate support, it can be related, for example, for trans men only for periods in month when he menstruates, or when in public he needs to speak, and the voice, he can be recognized with the voice and identified with a dead name or gender assigned at birth. So we should be mindful of that. We assess development of gender identity, emergence of gender dysphoria, age of exacerbation of gender dysphoria or gender incongruency. So we have these 2 terms, gender dysphoria related to DSM and gender incongruence related to the ICD-11. We approach and assess intensity of gender dysphoria, all feelings of gender dysphoria permanent, and we should estimate if person has adequate capacity for informed consent and decision to enter in another phase of transition. So we should deliver age-appropriate, ability-appropriate education and information, and check with our trans clients, do they understand what are their expectations, in order to make sure that they can access another step of gender transition. Health, somatic health, and mental health issues should not be barriers, but they should be addressed first in order for trans person to access other available or needed transition interventions. For a parallel, if you have a client with alcohol dependency, with the liver cirrhosis, you will first solve out the issue of alcoholism with him or her,
then make sure that the person is somatically capable to undergo the liver transplantation, and then you will put him or her as a candidate for a liver transplantation. So that's the same analogy. And if you have a person with, I don't know, heart problem who needs a bypass, he or she can be a person with schizophrenia, person with borderline, but you will not restrain possibility of bypass to a person with schizophrenia, okay? And what we heard before, gender identity is not a pathology. We all have gender identity. But it is important to assess if a person suffers from relationship trauma, post-traumatic stress disorder because of violence, if there is significant depression or suicidality, to separate body dysmorphia or maybe some symptoms of schizophrenia from those of gender incongruence. We should pay attention to minority stress. Minority stress theory proposes that sexual minority health disparities can be explained in large part by stressors including a hostile, homophobic, transphobic, heteronormative culture, which often results in a lifetime of harassment, maltreatment, discrimination, and victimization, and may ultimately impact access to care. It is dangerous when anti-transgender rhetoric comes from the side of medical and political authorities. So we should really practice evidence-based and ethical and professional practice. A clinician who understands the role of minority stress and multiple minority stress will provide a better experience in diagnostic and treatment work. Transgender and the gender diverse population has been pathologized through its history, and psychological and medical literature often confirms this infamous reputation even now. Microaggressions are everyday small verbal, behavioral, and environmental unpleasant situations, whether intentional or unintentional, which send hostile negative insults and messages toward members of oppressed minority groups, which have a cumulative harmful effects. And we should note that our institutions sometimes are the veil of these microaggressions, because there is also something that we call institutional homophobia, institutional transphobia, and we should make sure that our trans and LGBT and other minority clients really had affirmative surroundings in our healthcare system. So, as I mentioned before, we only need to really make a good access and prepare a person for the next step of the transition instead of gatekeeping. In the situation of COVID, we saw really deterioration of accessibility for trans people and their accessing healthcare services. In the survey, online survey in European countries from 2022, 49.3% of trans people experience restrictions in access to transgender health care. They are not seeking treatment to the fear of discrimination and intolerant responses based on Fundamental Rights Agency LGBTQI survey from 2019. 34 feels discriminated by healthcare or social services personnel in the last 12 months. Attitudes of healthcare professionals, mostly because of lack of knowledge and awareness about trans issues, either no policies or protocols in place, no place in curriculum of educational institution, and the result is avoidance behavior. As you can see, 21% experience discrimination when trying to rent or buy a house, and 34% of trans people experience discrimination by health or social service personnel. It is the highest percentage except of this at work. And we should keep in mind that all of us, our colleagues,
our relatives, our family members, our neighbors can also have LGBTIQ+ identity. The World Professional Association for Transgender Health recognizes that optimal physical and mental health person must be able to freely express their gender identity, whether or not that identity conforms to the expectations of others. WPATH further recognizes the right of all people to identity documents consistent with their gender identity, including those documents which confer legal gender status. Such documents are essential to the ability of all people to enjoy rights and opportunities equal to those available to others, to access accommodation, education, employment and health care, to travel, to navigate everyday transactions and to enjoy safety. For example, I had the client who did not want to join a basketball team because of the old gender designation in his documents and did not want to feel discriminated because he lived in a small, very traditional city. Transgender people, regardless of how they identify or appear, should enjoy the gender recognition all persons expect and deserve. Medical and other barriers to gender recognition for transgender individuals may harm physically and mental health. We all know that stress impacts our physical, somatic health and reflects in reduced quality of life, well-being, that also then reflects on our social functioning, ability to work, and degradation of economical status. WPATH opposes all medical requirements that act as barriers to those wishing to change legal sex or gender markers on documents. These include requirements for diagnosis, counseling or therapy, puberty blockers, hormones, any form of surgery, including that which involves sterilization, or any other requirements for any form of clinical treatment or letters from doctors. WPATH argues that marital and parental status should not be barriers to recognition of gender change and opposes requirements for persons to undergo periods living in their affirmed gender or for enforced waiting or cooling off periods after applying for change in documents, because that reflects on somatic health, psychological health, and general well-being, and exposes person to discrimination and potential violence. Further, court and judicial hearings can produce psychological as well as financial and logistical barriers to legal gender change and may also violate personal privacy rights or needs. WPATH advocates that appropriate gender recognition should be available to trans youth, including those who are under the age of majority, as well to the individuals who are incarcerated or institutionalized. WPATH recognizes that there is a spectrum of gender identities and that choices of identity limited to male and female may be inadequate to reflect all gender identities. An option of X or MB, non-binary or other as examples should be available for individuals who so choose, and some countries do have this designation of gender or sex in their legal system and personal identification cards. WPATH urges governments to eliminate barriers to gender recognition and to institute transparent, affordable, and otherwise accessible administrative procedures affirming self-determination when gender markers on identity documents are considered necessary. These procedures should be based in law and protect privacy. So here are some recommendations for transgender affirmative health care. Do not assume. Always ask your client, check with your client about their gender identity and or sexual orientation. Respect pronouns of your client. Do not push them to come out. It is not a goal to achieve. Sometimes the only situation when they are open about themselves and self-disclose is in your office, because for them maybe it is the only safe space. It is good to find support and supervision for LGBTIQ-informed colleagues, learn about LGBTIQ culture, get knowledgeable about issues specific for LGBT people, learn about important health and legislative issues in your country.
Ask how a person self-identifies in relation to gender identity and or sexual orientation. Be open to different ways in which person can identify themselves in the spectrum of gender identities and sexual orientation. Every person, trans or cisgender, involved in the counseling psychotherapy process is an expert in their own gender identity and sexual orientation. Be aware of specific need of gender diverse and sexually diverse people through the lifespan, minding intersectionality issues and all other identities that can be marginalized and in intersection. Non-binary identities are a challenge to fundamental societal assumptions about gender, and mental health professionals should actively research and increase awareness of their own attitudes toward their gender identity and gender identity of their clients. We all know about transfer and contra-transfer, and we are human beings, all sexual, gendered, and we have experience of our gender identity. And working with different clients always put a question for us who work with them to question different aspects of ourselves. Do not assume the outcome of transition. Some gender non-binary persons may question their own gender identity and or its expression. Others are satisfied with gender non-binary. The client's self-determination is a priority over the mental health professional's frustration, his, her confusion or personal opinion. It is not up to the client to deal with the expert's feelings about gender non-binary identities. Question the norms of what a man or woman is in your society, for yourself, for your client. Expand the definition of man and woman and know many ways in which gender identity or gender role can differ from gender expression. For example, transgender, gender non-conforming woman who identifies butch and transgender, gender non-conforming man who identifies as female. Come out is a lifetime process, and our colleagues come out as well. So make our professions also inclusive for our LGBTIQ colleagues. Be aware of the impact of scientific and psychotherapy modalities paradigms and that they are based on heteronormativity, heterosexuality, gender binary, and Western culture, and could be biased toward other cultural identities. Do not assume that passing as man or woman in a society is the ultimate goal, and do not encourage it if it does not match and does not respect a person's self-determination. Recognize the countertransference or desire to save the client in a way that protects him or her from the risk of being between or outside gender categories if they identify as them they. Realize that social presentation or transition is layered and complex. A person's gender role can vary in different aspects of their lifetime. It does not have to be the same at their work or in a family circle or with the romantic in the romantic relationship or in sex life. Identify barriers and use scientific and professional knowledge to be ally of LGBT plus people and advocate for their rights. Help them within the system during the coming out or during the transition process. Educate professionals, public legalizators. Seek out and be aware of your own privilege of or minority status if you belong to a minority group, as well as you do for other medical or healthcare conditions. For example, in Croatia we have a huge campaign of cancer prevention, and a lot of my colleagues are included there, but somehow they're hesitant to be allies and include their efforts in making our profession safe and inclusive for LGBT people because of social stigma. Adopting, for a conclusion, standards of care are at 8th version and newest classification systems at the national and international level that do not classify gender identities as disease, illness, pathology, or disorder is urgent. Also, access to the highest standards of gender-affirming care covered by healthcare insurance, relying on the evidence-based practice is something that we should stream for.
Education and sensitization of medical and other healthcare professionals on gender diversity, gender-affirming care that respects dignity and right of self-determination, personal, physical, and psychological integrity, autonomy, and well-being of trans and gender-diverse people should be our goal. Developing professional ethics and legislation on the behalf of professional societies, associations, and chambers that will sanction any misuse of professional facts also goes with the line. And we should improve interdisciplinary collaboration, both on the platform of different professions, institutions, stakeholders, and non-governmental organizations. Healthy development of sexual orientation and gender identity and their integration are obvious prerequisites for healthy psychosexual and psychological development. Cisgender heterosexual people often take this for granted, while the task of developing, integrating, and positive sexual orientation and gender identity is a challenge for many LGBT+ people given the current cultural and social climate. And another quotation that I found in the book of pediatrics of my father, but I don't know the author. We often look for mistakes in those close to us instead of in ourselves, even when those close to us are our own children, and that children can be minor and they can be also adult. So, in the end, as a conclusion, the quotation from Martin Buber, "In the beginning is a relation." And I hope that this conference will be a beginning of a new relation, professional communication, interdisciplinary professional communication, in a way to establish affirmative transgender healthcare in Estonia. Because we know from the psychotherapy, maybe you are familiar with this research of Wampold and Emil, what are the common factors of psychotherapy? Relation, empathy, an emotionally charged bond between the therapist and patient, a consistent healing setting in which therapy takes place, a therapist who provides a psychologically derived and culturally embedded explanation for emotional distress, an explanation that is adaptive and that is accepted by the client, a set of procedures or rituals engaged by patient and therapist that leads the patient to enact something that is positive, helpful, or adaptive. And we should implement this in our daily practice with transgender people, because from the understanding to the accepting, there are plethora of identities through the lifespan, and these can all be our clients. And sometimes we do not know that these are their identities, because we are afraid to ask, because we do not want to ask or don't know how to ask. And I hope that this lecture will provide you with a little bit more comfortableness and skills to be open, to encourage you to ask who is sitting in front of you and to listen. Because the philosophic aim of education must be to get each one out of his isolated class and to the one of humanity. And it is our duty to create the inclusive culture that gives value to every human being, no matter of their differences and diversities. The one that enables people to succeed and grow, promote their well-being. Only then they can be and contribute to our societies. Thank you. Ma küsin inglise keeles. I will ask in English. Thank you. It's really rich what you have told us today, and there's lots of food for thought. And I think there was also some intriguing ideas, and I really encourage our audience to also maybe ponder and question further, for example, this idea that a trans person needs the trans healthcare as much as a person who needs urgently heart health related care. So I think this was an intriguing parallel. But my question is more
If I'm a general practitioner in a small Estonian town, I'm overwhelmed with work, I have many patients, and I don't have time to read the standards of care, which is 260 pages, and not an easy text, and not translated yet in Estonian. We are working on it to have at least bits of it in Estonian. So where do I start? Maybe I have 20 minutes to prepare for my encounter with my first trans patient. Do you have an advice for me? Yes, approach him, her, them, they as you would approach any human being. That was my message from conclusion. Ask, but don't expect that you should be educated from your clients. Either they are trans or with a cancer or, I don't know, has school anxiety. Connect with your colleague professionals. And Estonian winters are long, so there are plenty of time to read W standards of care. Also, you can ask and join the EPAT. We have biannual conferences. We will be having summer school, second summer school this summer in Ghent, Belgium. This is possibility for you to connect with the other colleagues, to broaden your knowledge, to exchange ideas, enroll in intervision and supervision. Be curious. So that would be my concrete answer. Any other questions from the audience? Yes. Thanks. Yeah, thank you for this. One of the things that I'm running up against in healthcare and society in general is the need for re-education. Like the old education, it's very different than what you've presented. And I think a lot of professionals don't know what they don't know. And so how do we approach that and get like even just this presentation in every doctor's office and school and everywhere, so people even just understand the differences of, you know, what you were assigned at birth and your gender and how it's diverse and how it works with children. Because that's where I'm coming across. People who are open are able to find the information usually, but it's the ones that just are completely unaware of this world that are kind of the hardest to, chat with or just, all of that. So what's the recommendation you have, or what can we do to help with that? It's a common issue to extent, I think, in every European country. In Croatia, we also do not have sex education in schools on our universities. We have electoral courses, and what we do, we provide often continuous education on our conferences, psychotherapy conferences, psychological conferences, medical conferences. We have psychology weeks, so we present these issues. We collaborate a lot with the non-governmental organizations. They have projects. This one is also a good example of collaboration with the stakeholders, ministry, non-governmental and civil sector and professionals. So we self-organize, and that's the power of society, any society, either civil society, either professional society. And I think one benefit of internet is that you can find information. Okay, you can find all kinds of information, but professional associations that deal with transgender healthcare have very developed web pages. You have Google Translate you can use. And my advice would be for those who struggle with their identities or their personal beliefs and professional identities, first do no harm. So rather refer your client who is transgender or gender diverse, or any other client that you feel uncomfortable, or you feel that your personal belief system
is interfering with your practice. Rather refer that client to somebody that you know that is working with that population instead of do some harm. Okay. I'm coming to you. And it was not easy in Croatia also to establish this way of education. We had certain resistance from colleagues that we are bringing some kind of activism in the profession, that we are not competent based on our gender and sexual identities, etc. But it's something that you live with as professional. Supervision, intervention helps to be connected with professionals abroad, helps for those who undergone these processes decades ago. Yes, hello to everyone. I'm Arpita Roosu from Estonia's Equal Opportunities Commissioner, and I would like to ask a more specific question in regards to employers. What are some of the maybe best practices or ways or approaches to approach the employers with these issues and inform the employers? And I'm also asking because our organization is slowly working on a small publication, how to inform employers, so any info is appreciated. Thank you. Yes, it is very important to ensure work climate to be trans-friendly and inclusive. So start with the project, maybe make a research, and then address with the workshop and lectures these barriers. And also these brochures that are with open access are excellent. Last year, one of our NGOs had this, and among different institutions in Croatia, they invite, for example, some of us to educate their personnel in working with trans people. We deliver education in schools, in educational system, in prison system, etc. We do have time for another question. Hello, my name is Tristan, and we have our small delegation from the Estonian Medical Students Association here. And I would like to ask you if you have any specific recommendations for medical students or for our association, so we could better the education and become better doctors. Yes, definitely. You can also do the research and search for a student's needs. So everything you find out as your result, you can speak about that to your professors, to your universities, and to try to implement that in the curricula. In Croatia, our student organization, medical organizations and students' ecological organizations, they have their own conferences, and they invite professionals to give them lectures about working with trans people, LGBT people, to working with sexual problems and difficulties, and other issues that they really need to be addressed, that they think that should be addressed in the curriculum, but that they were left out of the curriculum. And in each university city, there is such medical student association. They collaborate well, and they regularly, on annual basis, they organize for each generation such lectures based on the needs, perceived needs. Me läheme edasi aruteluga. Kuidas korraldada transtervishoiuteenuseid Eestis? Arutelu juhib Mari-Liis Sepper, kes veab mõttekojas Praksis soolise võrdõiguslikkuse ja võrdsete võimaluste valdkonda. Ja lisaks Mari-Liisile palun ma lavale ka teised panelistid, Sara Arumetsa, Cilia
Rutt Kalda ja Heli Paluste. Meil on nüüd aega arutada natukene sellel teemal, et kus maal me siis Eestis oleme transtervishoiu korraldusega ja kuidas edasi minna. Enne kui me lähme sisuliseks, siis ma mõtlesin, et ma veel kordan üle paar mõtet mõistete kohta. Et kui me räägime transtervishoiust või osad meist kasutavad sõna transspetsiifiline tervishoid. Sara, sina mõnikord kasutad ka transinimese soolist üleminekut toetav tervishoid, ehk siis juba selline mõiste, mis võib-olla ütleb, millega on tegu, et need on tegelikult sünonüümid, et me mõtleme sama asja ja võib-olla see nõuab ka aega, et kuidas me hakkame neid mõisteid sisustama Eestis, et me oleme siin selle teekonna alguses. Me selle arutelu oleme planeerinud niimoodi, et meie hulgast 2 inimest teevad ettekande ja siis me arutame. Ja esimeseks ettekandeks annaksin ma sõna kõige kaugemalt tulnule, toredast Vahemere saareriigist Maltalt, kus kindlasti meist ka paljud on suvitanud. On meil külla tulnud Cilia, kes on siis Malta Gender Wellbeing kliiniku õde. Ja tema räägib siis selle võib-olla Euroopa ühe edumeelsema või kõige kaugemale jõudnud riigi kogemustest. Ja vaatame, kas see siis inspireerib meid. Palun, please, Michelle, the floor is yours. Good morning, everyone. As I was introduced, I'm Cilia. My pronouns are she, her, and I identify as an ally. First of all, I thank you for welcoming me in this beautiful city. And this morning in my presentation, I will try to attempt to give you a short history about our experience in transgender health and put the positive and the negative sides of this experience in these few minutes. So Malta is a very small island in the middle of the Mediterranean Sea. Our population is that of 500,000, and we are very proud that for the 8th time we occupy the first place in the Rainbow Europe map. However, I must say that this was not an easy path to be there and to remain there. First of all, Malta has a traditional history of Roman Catholic culture, which is very strong, and a binary healthcare-based model. But mainly, this place took place because of the adoption of a very progressive law, which took place in 2015. And the adoption of this law started and was possible because of civil society, who relentlessly pushed and lobbied and became very politically organized, and obviously the goodwill of the government of the time to put human rights at the forefront. This comprehensive framework ensured protect and ensure that human rights are protected and ensured, and provided a simplification of procedures, such as the change in the legal name and gender marker without the need of medical or surgical interventions, as well as the option of the X marker. In 2016, this law was amended again to depathologise trans identities, meaning that being trans can no longer be classified in Malta as a mental disorder or a psychological abnormality, and also it banned conversion therapy. And this obviously increased more awareness and visibility and gave birth to state-funded healthcare. This is the timeline of how things were brought about.
Our system is not insurance-based, but it is the Ministry for Health who provide free public health care services. It took the first 2 years to do correspondence and dialogue between the ministries and civil society, and then 1 more year to put the service into practice. However, I must stress that the law was the point of departure because there were no services before that. One key factor which is very important was the close collaboration between the Ministry for Health and civil society. So the civil society close collaborating with the policymakers, and that made a difference. So what were the opportunities and challenges which we faced then and we still face now? It's all about funding, capacity and resources. So decentralization of care was mainly based on the rationale that a team wanted to create a team which is specialized. You find the right members who have adequate knowledge and adequate attitudes as well, who are non-judgmental, have empathy, and then after recruitment they would be trained both on specific healthcare needs as well as general transgender needs. And there is also the issue of retention of these staff along the years and then how to expand the services. Other opportunities and challenges, first of all, we need to humbly keep in mind that we, as a healthcare system, and as persons are part of a system, of a society that historically has harmed transgender people. So the first step was to regain trust of our clients in a still binary healthcare system. It is quite a contemporary subject as well, so there are ongoing research. However, we follow a lot what WPATH offers a lot of evidence-based research. It's ongoing. The backlash that it's happening internationally obviously did not help. It created also challenges for our team, as we felt at times it did create fears in some of our team members. And another, something that helped a lot, and we consider it as a good practice, was a bilateral project over 3 years. It was an EU project which provided funding for training of healthcare professionals outside our team, the creation of websites for GPs and healthcare professionals, posters and leaflets and stickers to be distributed around the island in different clinics, both privately and public, and supervision for the team. And COVID-19 did also create another challenge because we had to revisit the needs of the clients and because the needs differed after COVID-19. So our core values are mainly, in some, it's moving away from the medical model, a human rights-based approach and an informed consent model. So the person is the expert, the client is the expert at the center. The aim is to provide holistic care, meaning that hormonal therapy and surgeries are only a very small part of what we do. And this is something which I need to underline. When I look at the work we do with the clients, hormonal therapy and surgery, I again repeat, is a very small part of what we do. The rest is more about information giving, listening to client stories, giving space and time, supporting the family, supporting the children at school, liaising with outside sources, family therapy. So, and after all, we reach a point of shared decision making with the clients, and we use the minority stress model as our driving force. And coordination, obviously, a coordinated model of care is very important. This is our pathway. It's very simple. There are no timelines, and this was done in a way so that the individual can journey and move from one service to another and make the choices that he or she needs that match his biopsychosocial needs.
And the aim is what can we do to elevate the stress and the person to function adequately in his daily life. So the clinical chair of this clinic is the endocrinologist, and myself as the charge nurse, I am the coordinator of the client's care, as well as I take care of the operational side. So psychological assessment is not needed, and the client is only referred after initial assessment, which is done by myself and or a counselor, but I am always present in the initial assessment, and we refer only to psychosocial services if the client's needs. The psychosocial team is made up of a psychiatrist, psychologist, counselors, family therapist, social worker. We have an endocrinologist for the adult and another one for the child. We offer cryopreservation of gametes, sperm banking, and oocyte preservation. Gynecological services was introduced afterward for transmasculine persons. And speech and language pathologists to offer voice coaching. We offer some surgical interventions which are hysterectomy, breast surgery, and orchiectomy. And we consider MDT meetings, which are multidisciplinary meetings, every month to be very important when we meet all the team members to discuss together if there are any issues with any of our clients, so that we have the opinions of all the team members. Our treatment protocol is based on WPATH, Standards of Care number 8, so we follow what the WPATH. Before we had version number 7, now we have number 8, so we had to amend accordingly. And what is not offered on NHS is the bottom surgery for now, but discussions are underway for that to be also available for free, facial reconstruction surgery and laser. A bit of some numbers. From in the last 5 years, we had around 415 referrals, and we're still receiving referrals at a steady rate, around between 8 to 10 a month. The youngest age of referral was 10 and the older 61. There was a natural shift. In the beginning, we saw trans people coming forward who already had transitioned, either socially or medically, and now we're seeing the more younger population who have not started their medical or social transitioning. We are seeing also more people that identify as non-binary, and we also consider them to be part of our clientele. And we also offer help if any person decides to retransition, to make it as naturally as possible. Malta has become we have more people who are living in Malta now who are non-Maltese, and this reflects, in fact, our population. 17% of our clients, in fact, are non-Maltese, either because they are economic migrants or either because they left their countries because they did not access healthcare there, and if they live in Malta, they can get the service for free. Another thing so this creates more intersectionalities and the need for cultural sensitive training, because we are seeing new issues that are propping up because of this intersectionality and cultural diversity. I will go quickly through this, but the aim of the coming 3 slides is that after 2 to 3 years of service, we did a client evaluation survey to listen to the voice of the service users. This is important. We felt this was important to see that what we started is actually what the clients need, and to see how we can improve our service, and we feel that we should repeat this survey in the coming year, 2024. The results were that there were overall satisfaction in regards to the approach and the knowledge. However, there were a few complaints as well in regards to waiting time, the location of the clinic, which was
in the northern part of the island, and there was no free transportation was very limited, and the limitations in the surgery back then, and expensive oocyte preservation, which was not free at that time, and some unsatisfactory experiences in other health clinics and hospitals outside our clinic. So after the survey, we revisited what we do, and now we have a new location in the central part of the island. We introduced the breast surgery and free oocyte preservation, and discussions to offer bottom surgery as well, increase the frequency of our clinics, and we created a clinical page, a mobile and a generic email, so that the clients would have direct access to the clinic if they have any questions. So the way ahead, funding is also, and increasing the HR. I think in every presentation of healthcare we hear these two words. The numbers are increasing, so we feel that we need more staff. I am the only nurse in the clinic. The team also feel that we need more capacity building in relation to working with younger children and people who are neurodivergent as well. Sometimes there is this feeling of working alone as well, so supervision is very important, especially when you're on an island. We feel that we should train beyond the clinic, like you mentioned, pre- and postgraduate training. This should be part of the curriculum. As a team, we try to offer training as much as we can in conferences, in training, online training to nurses and doctors, but with the turnover sometimes this is not always possible. However, one thing which I must say, we realized we needed to change the way we did training. In the beginning, when we started to give training, we went with the expectation that healthcare professionals had some knowledge. And then we were realizing that somehow this training isn't working, and the same people were coming back to us the next year, give us training, especially with guidance teachers, social workers in schools, psychology in schools. And we were wondering, but why is this person coming back when we gave her training last year? And then we realized that we needed to start from the basics. So your presentation, the gender-breath person, you start with the terminologies, what those mean, and also to discuss and reflect over their own phobias, because sometimes it stemmed from fear and their own phobias. Something which also worked was pooling resources. We are a very small team, so working with NGOs, practice nurses, key workers, and the screening unit helped so that we get more people on board, and obviously get our clients ultimately get more support. At the end, as Iva said, evidence keeps showing that transgender persons are a marginalized group in healthcare worldwide. This is not something that happens in one country, and it leads to negative health outcomes. So this is evidence-based. There's no way of going out of it. However, the positive thing is that studies also show that when we provide good healthcare, there are better outcomes. So there is a reduction in suicidality and self-harm. Mental health is improved. There is increased resilience. Our clients will be able to go to school, to succeed in school, to work, so eradication of unemployment and better physical outcomes, because ultimately trans people, if they're not offered good healthcare, they will resort to other measures such as self-medications, resulting in poorer outcomes and lower rates of substance abuse. So ultimately we create a more active and healthy citizens. So I thank you. Thank you for this wonderful presentation. And I wanted to ask some practical questions. You said there are waiting times. How long are the waiting times? And secondly, there was an information about referrals. Who gives the referrals to your clients? How they can enter to your clinic?
Okay, so the waiting times are 3 to 6 months. It may seem short, but for a client who's waiting, they do complain even with 3 to 6 months. So the waiting time is 3 to 6 months. I know, but our system is you should not keep a client waiting more than 3 months. So if you send, they tell you, you're going to see me in another 2 seasons. For them, it's far too much. And the referral ticket, you can either do it manually and email it to us, or else we have an online ticket which the GP can access from our website as well, and from the GP associations links and from the Ministry of Health website. And then I will receive all the referrals myself. The referral is a specific referral ticket. It has a lot of information about the pronouns, use of name, information about the transitioning, and this is because when I receive them, I can vet and prioritize the client, not prioritize in a sense I give you an appointment before the other, but I will, when reading the referral ticket, I would have an idea of how much the assessment is going to take. If a client has been on testosterone for 10 years, have no medical and mental health issues, for example, if the family is supportive, is happily living, the assessment will only take 30 to 45 minutes. But maybe for a child or someone who is still starting, I can allocate 2 hours. So that is the reason. Yeah, thank you also for the presentation. It was very lovely. And as a quick side note, I really do personally even understand that a couple of months is a long waiting time, but I'm sad to say it's miles ahead of what we currently have here. So thank you for your job. And I was wondering, do you have plans on how to expand your team? Because as I understood, it's quite a lot of workload on all of you. Do you kind of plan in the future to have a bigger team, and how would you accomplish that? Right now we are working because funding obviously is limited. So right now the priority is training surgeons for genital assignment surgeries. So the funding at the moment is going is vested in that part. So we had surgeons going to Ghent University Hospital to see how surgeries are done. So that right now this is the main focus. We have some occupational therapists who want to join the team, so we are having discussions with occupational therapists as well. And we are also trying to see how to better our fertility preservation information, because clients complain about that. We do stress the importance. However, we feel that we're not doing it the right way. In a sense, we insist because it's better for you, etc., etc. However, with the young ones, sometimes they feel that we are pushing too much. So we are having conversation in that sense. So maybe we undergo some training, the BICA training. In that sense, at the moment, that is the aim. Hopefully we get more funding and get more people. In Malta, has this awareness of trans and queer issues reached the education system? Is this something that's talked about in schools and stuff? What's the knowledge of the average citizen of these issues? Is there this much homophobia and transphobia and stuff like that in Malta as well? Because I look at the opinions of I look at the ignorance of young people around me. There is a lot of people who are open to this new information, but there are also a lot of people who just know nothing about these issues because they just don't teach it around here. Do they teach it in Malta? Oh, a very hot issue. There is an introduction of a more inclusive sexual health education in schools. However, the struggle is continuous because, as you said, from every now and then we have parents going on the internet and a backlash, or from religious groups who are unfortunately rising even in Malta, and we saw this in Europe Pride, that was in Malta. We had a big backlash from certain religious groups who are becoming more organized
over time. And often this does not come from children. This comes from, and educators, mostly this comes from parents who complain with the schools that they don't want their child to be taught this subject. So I think the Ministry for Education is always treading a small, a thin line. With another hat, I am also part of the Rainbow Families Network, which we offer support for parents of trans people and same-sex parents. And we had a project, for example, to start to introduce books which offer stories with same-sex parents, etc., for young children. And we had to do so without being on the media, etc., because the ministry is a bit weary that if this goes on the media, this will create a backlash for the ministry. So yes, the law changed, the healthcare services changed, but there is still a need for a cultural change. But we had some parents of trans children during Europe Pride who were sharing their stories on the media, and this helped a lot as well. Hi, I was wondering about those 3 people that have decided to reverse their transition process, and this is often one of the biggest arguments or reasons why people are hesitant of supporting this process at all. Could you maybe share that experience with those people? Yes. It is the same. So every time we give training to healthcare professionals and every time we speak to parents in the beginning, this issue of retransitioning is something really looked at in a negative light. From the 3 clients that they transitioned to their biological sex, 2 of them were not started hormonal therapy or from our clinic. So they went through other systems, self-medicated before they came into the clinic. The other person who in fact retransitioned was a person who was the biological sex was male, he was married with a child, and it was too difficult for her at the time to continue to take hormones. So it wasn't really an issue of regret. So that is a difference we must make. It's not always an issue of regret. It was too hard for this man to live as a woman in a traditional culture with a small child, such as taking the child to school. She was really afraid that, so the person is still a trans person, but she decided not to transition medically anymore. And the thing is, between the team, we try to remind each other, because this is something which creates even fear between the team, that this is something which will happen, no matter how good you are, this will happen. Like you choose a subject, you become a lawyer, then at 30 years you decide that you want to become a doctor. So we make choices in life that oftentimes, but then we look at literature, and literature shows that sometimes it's not about regretting the transition. There are other factors. We emphasize more on fertility preservation, because literature shows that there is more regret on not preserving your fertility rather than transitioning. So we move by literature. I'll be short. Is there support in Malta for trans children between the ages of 3 and 10? You said the youngest was 10, but are you seeing that there are more children identifying outside of what people expect, and is there support for that? Yes, sometimes, as I said, we work in close collaboration with the Rainbow Support Services, and some of our team members also offer support there. So before them entering into our service, we ask Rainbow Support Services, we have Colette, she is a social worker and a family therapist as well, to start to see the child and the family, and then refer to us when they are prepared to start with the clinic. So a lot of work is done from outside. However, we have no age
limits. Anyone can be referred. However, sometimes we do have calls from schools, for example, because there is a child and they see him or her going into another, a different bathroom, or start saying that a change in name. Sometimes we assess what the issue is, and sometimes children just are, making it would be something like that. However, we do not exclude anything. Then we, for example, send for the child in a year's time to see if the matter was resolved. Ja, tere ja suur aitäh Mari-Liis selle lahke sissejuhatuse eest ja tere kõigile ka siin. Nii, räägime siis natukene transtervishoiust Eestis, natuke kus me oleme ja proovin pakkuda mõningaid mõtteid, mida võtta arvesse, kui me püüame mõelda, kuidas võiks minna edasi. Mõtlesin, et kui rääkida transtervishoiust Eestis, siis võib-olla esimese asjana võiks vaadata, kuidas Eestil läheb Euroopa Liidu kontekstis. Eelmine aasta Transgender Europe, kes on siis üle Euroopa liikmeid omav transinimeste organisatsioon, koostas sellise kaardi, kus nad siis hindasid kõikide Euroopa Liidu riikides kättesaadavust transtervishoiuteenustele. Ja nagu me näeme siin kaardi peal, siis Malta, kelle kogemusest me just kuulsime, Maltal läheb kõige paremini. Nad on siin kaardi tipus. Kõige halvemini läheb võib-olla huvitaval kombel Iirimaal, kus ma hiljuti lugesin, on 7-aastased ooteajad. Eestil aga ei saa öelda, et läheks hästi. Eesti on pigem seal keskel natukene tagumises otsas koos Küprose, Läti, Poola, Rumeenia ja Rootsiga. Ja vaatame siis natukene lähemalt, et miks sai Eesti Transgender Europe'i käest madala skoori. Et mis siis teeb Eestis transtervishoiu raskesti kättesaadavaks? Esiteks tuleb mainida seda, et selleks, et Eestis pääseda transtervishoiuteenusele ligi, tuleb saada eriluba Sotsiaalministeeriumi all tegutsevalt arstlikult ekspertiisikomisjonilt. Ja ma väidan, et see juba iseeneses võtab ära otsustusõigust nii transinimiselt, kes teenuseid soovib, kui ka tervishoiutöötajatelt, kes oskavad ja soovivad neid teenuseid pakkuda. Teiseks, kuna meil on sellised komisjoni ainult üks, tegemist on keskse süsteemiga, kõik inimesed suunatakse sinna, seal tekib pudelikaela efekt. Kui täna teha avaldus Sotsiaalministeeriumile, peab tõenäoliselt ootama 2,5 aastat. Me kuulsime, et Maltal on 3-6-kuulised ootajad ja see juba valmistab inimestele raskusi. Muidugi tuleb öelda seda, et see lubade andmise süsteem on tsentraliseeritud. Kui sa saad mingil põhjusel eitava vastuse, sa ei saa otsust edasi kaevata või küsida kellegi käest teisest arvamust. Ka Tervisekassa rahastusega on natukene hägusad lood. Enamikele kirurgilistele teenustele ei ole võimalik saada Tervisekassa rahastust ja probleem paistab olevat selles, et on raske leida kirurge või tervishoiutöötajaid, kes oleksid valmis Tervisekassa rahastust küsima. Ja vallo- ja vaginoplastiga operatsioone Eestis ei tehtagi ning puudub ka koostöö riikidega, kus selliseid operatsioone pakutaks. Mis tähendab, et kui keegi neid operatsioone soovib, ta peab reisima kaugele ja maksma väga suuri summasid enda taskust. Ja siiamaani on kahjuks niimoodi, et mõningatel juhtudel on väga kerge leida tervishoiutöötajad, kes oleks nõus sulle teenuseid pakkuma. Meil on spetsialiste, kes on võimekad ja oskavad ja soovivad transinimesi aidata, aga siiamaani transinimesed satuvad arstide kabinettidesse, kes saadavad nad lihtsalt minema. Kahjuks on ka olukordi, kus transtervishoid on tegelikult täiesti kättesaamatu. Arstlik ekspertiisikomisjon ei anna täna lubasid hormoonasendusraviks ei mittebinaarsetele inimestele, ehk siis inimestele, kes ei ole ei mehed ega naised, kui ka alaealistele inimestele. Need 2 gruppi, neil puudub igasugune kättesaadavus, igasugune ligipääs transtervishoiuteenustele. Ja ka mõndade vaimsete häirete olemasolu korral võib arstikomisjon ligipääsu andmisest keelduda. Näiteks oleme kuulnud lugusid söömishäiretest. Ja kahjuks me tegelikult ei tea, millised võimalused on või milliseid takistusi kogevad neuroerinevustega inimesed ja puuetega inimesed. See on pime nurk. Mulle tundub, et Eesti selliseid süsteemi puudujääk aitab natukene selgitada või ehk isegi valgustada, kui me mõtleme selle peale, kas transtervishoiusüsteem on tsentraliseeritud või detsentraliseeritud. Tsentraliseeritud süsteem tähendab seda, et riigis on üks keskne kliinik või 2-3 keskset kliinikut, kuhu transinimesed saavad pöörduda, kui nad soovivad tervishoiuteenuseid. Või on väga selgelt reguleeritud, mis teenuseid saab kus kohas ja kes võib neid pakkuda ja kuidas.
Detsentraliseeritud süsteem tähendab, et transtervishoiusüsteem ei ole reguleeritud. Inimene võib pöörduda oma valitud arsti poole ja loota, et ta saab soovitud teenuseid, aga miski ei garanteeri seda. Ja muidugi mõlemal süsteemil on omad plussid ja miinused. Et kui me räägime tsentraliseeritud süsteemi sellisest kesksetest kliinikutest, et siis muidugi seal töötavad erinevate valdkondade inimesed. See ravi, mida nad saavad tänu sellele pakkuda, on kompleksne ja interdistsiplinaarne. Kuna nad saavad väga palju kogemust ja nende kliinikute töötajatele on võimalik spetsialiseeruda transtervishoiule, et siis ravi on ka tavaliselt kõrge kvaliteediga ja standardiseeritud. Ja muidugi, kuna kõik inimesed suunatakse ühte kohta, on võrratud võimalused teadustööks. Miinusteks on muidugi see, et kuna neid kliinikuid on piiratud hulk, nad asuvad piiratud kohtades, tavaliselt suuremates keskustes, siis paljud inimesed peavad reisima kaugele, et saada teenustele ligi. Ning kuna tekib pudelikaela efekt, on pikad ootejärjekorrad. Ja muidugi transtervishoiu monopoli tekkimine on üks suur probleem, kus siis, nagu ma ütlesin, näiteks Eesti puhul puudub võimalus otsust edasi kaevata või teisest arvamust küsida. Aga samuti on riike, kus on tsentraliseeritud süsteem, aga sellest väljaspool on tervishoiutöötajad, kes tegelikult oskavad ja kes tegelikult tahavad transtervishoiuteenuseid pakkuda, aga nad ei tohi. Ja muidugi sihtrühmast võrrandumine on samuti probleem, sest et sellises kesksetes kliinikutes pakutakse ravi võrdlemisi rangete kriteeriumite alusel ja inimesed, kes ei suuda nendele kriteeriumitele vastata, on olukorras, kus nad peavad ravi saamiseks valetama. Detsentraliseeritud transtervishoiu plussiks on kindlasti kergem kättesaadavus, vähemalt enamasti. Ehk siis nad on geograafiliselt lähemal ja on lühemad ootejärjekorrad, kuna erinevad tervishoiutöötajad võivad pakkuda transinimestele teenuseid. Ja seeläbi on ka sihtrühm tavaliselt paremini kaasatud, sest et inimene saab ise valida, kelle juurde ta läheb ning tal on suurem sõnaõigus oma raviplaani koostamisel. Aga muidugi, kuna detsentraliseeritud süsteemi tervishoiutöötajad, neil on vähem kokkupuudet transinimestega, mis tähendab, et neil on vähem asjatundlikkust. Ja muidugi ravivõimalused on tavaliselt killustatud ja kättesaadavus võib olla siiani probleem, sest et võib-olla sa lähed tervishoiutöötaja poole, kes keeldub sulle teenuseid pakkuma. Võib-olla sa tahad erinevaid teenuseid, näiteks hormoonravi ja mingeid kirurgilisi protseduure, siis sa tavaliselt saad neid teenuseid erinevatest kohtadest ja koordineerimisega võib olla raske. Mis süsteem meil siis Eestis on? Ja ma väidan siin täna, et Eestis on mõlemad süsteemid eksisteerivad kõrvuti. Meil on transinimesed, kes soovivad ja vajavad tervishoiuteenuseid, aga selleks, et neile ligi pääseda, nad peavad kohtuma arstliku ekspertiisikomisjoniga. See on tsentraliseeritud süsteem. On üks koht, kuhu nad peavad minema ja on üks kogu inimesi, kellel on õigus neile see luba anda. Aga kui nad on selle loa kätte saanud, siis nad astuvad kohe detsentraliseeritud maailma. Täiesti reguleerimata ala, kus kõik tervishoiutöötajad võivad neile teenuseid pakkuda, aga ei ole öeldud, et keegi otseselt peab, mis tähendab, et ongi Eesti transinimesed võib-olla raskusi leida õigete tervishoiutöötajateni jõudmine võib olla keeruline. Ja ma väidaksin, et kuna Eestis on kaks süsteemi niimoodi kõrvuti, nagu nad on, siis selle tõttu Eesti transinimesed kannatavad rohkem mõlema süsteemi miinuste all, kannatavad rohkem mõlema süsteemi miinustel ja saavad nautida vähem kummagi süsteeme plusse, sest need miinused tühistavad need plussid ära. Näiteks oletame, et sa reisid kaugele, sa oled väga pikas ootejärjekorras, sa oled olukorras, kus sa võib-olla pead väga ettevaatlikult valima, mida sa võid tervishoiutöötajale öelda. Ja kui sa oled selle kõige läbi teinud, on ikkagi raskusi leida selle tervishoiutöötaja, kes oleks sulle nõus teenuseid pakkuma. Ja mul oli väga hea meel, et ma sain osa olla ühest projektist, et eelmine aasta mõttekoda Praksis ja Eesti LGBT Ühing kutsusid kokku 11-liikmelise transekspertkogu, kes siis nõustaksid ja annaksid nõu, et milline võiks olla Eesti transtervishoiu tulevik. Ja tegelikult selles kogus puudus üksmeel, kas Eesti transtervishoid võiks olla tsentraliseeritud või detsentraliseeritud. Aga üksmeel oli selles, et kehtiv kord peab muutuma. Et transtervishoid peab olema läbipaistev, ligipääsetav, transinimeste otsustuspädevust austav, alaealiste noorte vajadustega arvestav, mittebinaarset sookäsitlust tervitav ning kogukonnaga koostööle avatud. Ja kõige enam mulle tundub, et transinimesed tunnevad, et me ei vaja, et meid kontrollitaks, vaid me vajame nõu ja tuge, et me oskaksime tervishoiuteenuste osas teha häid ja elu jaatavaid otsuseid.
Tere, olen Maksim Kasjanšuk, sotsioloogia instituudi teadur. Sara, on teada, et kõik teenused, kõik sotsiaalprogrammid peavad olema andmete põhjal. Kui ma ei eksi, Eestis ei ole teada, kui palju transinimeste on olemas. Kuidas programme planeerida? Eestis ei ole tõesti kunagi uuritud, kui palju siin on transinimesi ja võib-olla selliste uuringute probleem on ka see, et tegelikult on väga raske uurida, kui palju on transinimesi, sest et kuidas sa defineerid, kes on transsooline inimene. Kas see on inimene, kes soovib tervisevõrdsuseid, kas see on inimene, kes on muutnud oma juriidilist sugu, kas see on inimene, kuidas seda määratled seda, see on päris keeruline. Ja kui mõelda nüüd selle peale, kas meil on vaja teada, et meil oleks väga detailne arusaam, kui palju on Eestis transinimesi selleks, et luua mingisugust tervishoiuprogrammi, ma ei usu. Ma arvan, et aluseks võib võtta Sotsiaalministeeriumi andmed selle kohta, et kui palju on Eestis praegu inimesi, kes soovivad tervishoiuteenuseid. Ma arvan, et see on koht, kus saab alustada ja sealt saab juba päris hästi edasi minna. Muidu praksises me igapäevaselt tegeleme uuringutega, et me oleme natuke mõelnud seda, et kuidas meie saaks oma ankeete muuta kaasavamaks ja kuidas lõpetada ära see, et me küsime vastajatelt, kas nad eelistavad M või N tähist. Et üks võimalus on see, et me küsime seda, et kas inimene tunneb, et tema sooline identiteet või sugu vastab sellele, mis sünnil määrati. Et see on selline üks võimalus. Et siis ta ei pea ütlema, et kas ta identifitseerib just transinimesena, ta võib identifitseerida mehe või naisena, aga et siis me näeme ikkagi selle transinimeste vastanute hulga. Aga Michelle? We started with the same issue when we started the service because we had no statistics as well. And so the ministry thought that we're only going to have around 30 people in our island. And they only gave me 5 hours to work in the clinic. However, when you open up a service, the people will come forward. And I wanted to make it clear that the waiting time, because I don't know how to calculate the waiting time in your, the waiting time is for the first appointment, so 3 to 6 months, but then maybe they have to wait further more months to get to the endocrinologist. So that's why there is that long wait. Then it becomes 1 year, so that is a different, because our system is different from the legal name change. So in order to get a legal name change, it's very simple. You go to your notary, make a declaration, and you'll have it in a few weeks. So that is something aside. The waiting list is for hormonal therapy or medical transition, because I want to be clear about it. Ma tutvustaks ka meie 2 panelisti, kes veel ei ole sõna saanud. Meiega on siin laval Heli Paluste Sotsiaalministeeriumist. Heli on erialalt lastearst ja töötanud peamiselt esmatasandil ja taastusravis, aga praegu siis ametnikuna Sotsiaalministeeriumis kujundamas tervishoiupoliitikat. Ja Helil on, eks ta võib-olla ise räägib, ongi ka selline keeruline töö, et tema on see inimene, kes telgitagustes räägib arstidega, räägib poliitikutega, poliitikakujundajatega ja transkogukonnaga ja igal ühel on omad soovid, et Heli peab siis sealt sellega hakkama saama ja oma tööd selle järgi tegema. Meiega on Rutt Kalda, kes on Tartu Ülikooli peremeditsiini ja rahvatervishoiu professor. Ta õpetab arstiõppe üliõpilasi ning peremeditsiini eriala arst-residente ja praktiseeriva perearstina ja õppejõuna puutub ta sageli kokku väga erinevate teemade, probleemidega ja mõistagi erinevate inimestega. Ja arstina ja õppejõuna peab ta oluliseks avatud ja kaasavat suhtlemist ning patsiendi autonoomiat väärtustavat praktikat. Et selline mitmekesine ja tore paneel on meil siin koos. Ma üritan rääkida aeglasemalt, sellepärast et
et Michelle kuulab tõlget, mul ununeb see vahepeal ära. Et Michelle, shout out if you feel that we are among us in Estonia, we are just heading away and we leave you behind. So yes, natuke aeglasemalt räägime, siis üritame nii. Ma alustuseks küsikski võib-olla niimoodi, et me kuulasime 2 ettekannet värskelt, et kas see Malta süsteem on inspireeriv või mis on see, mida me sealt saaksime Eestisse üle võtta või mis on see teadmine või kogemus? Kas keegi tahab kohe? Malta süsteemi puhul jah, võiks öelda, et nii peaks ju asjad olemagi. Et kui ma nüüd, ametnikud tegelikult võivad öelda oma isikliku arvamuse ka lihtsalt teadmiseks, et kui ma peaksin oma isiklikku arvamust väljendama, siis ma ütleks, et tõepoolest see juriidiline soo tunnustamine ja see meditsiiniline pool, see tervisevõrdsuste pool, need peaksidki olema lahus. Et see on üks kõige olulisem põhimõte, kuhu meil ühiskonnana on natuke minna veel. Sõltub paljudest asjadest, kui pikaks see teekond osutub, aga isiklikult ma pean seda väga õigeks ja mitte ainult mina, ma tean, et mu kolleegid ministeeriumis samamoodi ja olles olnud tihedalt kokku puutumas selle arstliku ekspertiisikomisjoniga, kes meil siis tegutseb. Minule teadaolevalt nad on samal seisukohal. Nii et see on see õiguslik ja see pool, kuidas riigis asjad peaksid olema nagu kujundatud. Et selles mõttes on see nagu hea võib-olla eeskuju. Nii väikese riigi puhul minu mõelest imeks pandav. Ja nagu ma saan aru, siis see ajalugu ei ole ka olnud väga pikk tegelikult üldse, et see päris nagu kiiresti, ma arvasin, et sellel on natuke pikem ajatelg, aga tuleb välja, et mitte nii, et see nagu annab lootust. Ja huvitav oli see, et tõepoolest, nagu Michelle siin just mainis, et kui see kliinik loodi, siis arvati, et need numbrid, need inimeste numbrid, kes sinna pöörduvad, saavad olema sellised väikesed, marginaalsed ja tegelikult see ei olnud nii. Et võib-olla meil tegelikult see, mis tänaseks on välja kujunenud selle arstliku ekspertiisikomisjoni just nende ooteaegade mõttes, see, et ta meil on, see on fakt, see ei meeldi meile kellelegi, aga nii on. Et tõenäoliselt need väikesed numbrid, mis olid ennem seda, kui me läksime selle arstliku ekspertiisi komisjoni muutmisele, suurendamisele, selle pädevuse laiendamisele ja see numbrite plahvatus, mis siis juhtus. Esimene mõte oli küll, et okei, et meil oli vahepeal väike paus selles tegevuses, et see oli nagu sellest põhjastatud, aga kui nüüd praegust seda trendi jälgida, siis tundub siiski, et meil on midagi sarnast juhtunud, et tegelikult me olime valmis natuke väiksemateks numbritest või ütleme oluliselt väiksemateks numbriteks, aga tegelikkus on osutunud teistsuguseks. Ja see, et praegu inimesed tõesti peavad ootama 2,5 aastat, see on halb, eriti sellepärast, et ta on seotud selle juriidilise poolega, aga loomulikult ka tervishoiuteenuste ooteaeg 2,5 aastat ei ole kuidagi pidi mõistlik. Aga teisipidi jah, see näitab, et tähendab see uus komisjoni koosseis siiski on nii palju usaldusväärne, et sinna julgetakse nagu pöörduda ja kui üldse midagi sellest positiivset näha, siis võib-olla see on, et vähemalt inimesed tihkavad sinna minna oma sellisest soovist rääkima ja see
see võib-olla siiski on hea see, et me peame, algne mõte küll oligi luua, see 10 inimest seal komisjoni koosseisus oligi tehtud selle plaaniga ju alguses, et äkki meil õnnestub käivitada 2 koosseisu. Ja pidasime ju pikalt läbirääkimisi tegelikult 3 haiglaga. Lõpuks jäi sõelal ainult 1 kahjuks, nii et praegu tegutseb 1 komisjon. Ja tahaks siiski seda algset mõtet, ega muud väljapääsu ei ole nende ooteaegade lahendamiseks. Tahaks jõuda vähemalt selles mõttes lühemale ajale. Aga jah, sinna, kus Malta on, sinna jõuda, selleks on natuke rohkem vaja kui lihtsalt rohkem ütleme neid inimesi, kes seal komisjonis suudavad siis tegutseda. Aitäh, Heli. Ma mõtlen, et võib-olla me korraks eemaldume natuke sellest Eesti arstliku ekspertiisi komisjonist, et iseenesest ju komisjon erinevalt nüüd sellest Malta Gender Wellbeing kliinikust ei osuta teenust, et ta ei, tegelikult trans inimesele, kes alustab oma soolist üleminekut ja soovib seda toetavat tervishoiuteenust, ta seda sealt komisjonist ei saa, et ta saab nii-öelda loa alustada seda teekonda. Et võib-olla see Sara ülevaade ja ka võib-olla intrigeeriv mõte, et meil on elemendid nii sellisest tsentraliseeritud süsteemist ja meil on elemendid sellest detsentraliseeritud süsteemist, et võib-olla arutaks natukene, et kas me tahame seda muuta, kas riigi, ka väikeses riigis nagu Eesti on, kas me tahame, et see vähene transtervishoiu kompetents koonduks kuhugi kokku või on võimalik, et iga perearst on natukene transtervishoiu ekspert või vähemalt teab seda miinimumi, mida on vaja. Et kuidas selles osas teie mõtted on? Rutt. Ma alustan. Ja, ma võib-olla enne kohe ütlen veel ära ühe, mis ma enne selle eelmise küsimuse kohta mõtlesin, et võib-olla me peaksime alustama, kuigi Sara ei öelnud, et Maltal on see RHK 11, aga ma arvan, me võiksime ka minna seda teed, et see ikkagi juurutada ja depatologiseerida siis, eks ju, tegelikult siis nende inimeste nii-öelda kõik see tervishoiuteenuse osutamine, mis toetaks neid, eks ju, sellel soolisel üleminekul. Aga et mis puutub nüüd sellesse detsentraliseerimisse või tsentraliseeritud teenuse osutamisse, ma mõtlesin tõepoolest selle üle selle ettekande vältel ka. Ja ühest küljest ma saangi aru, et ka iseenesest selles transinimeste kogukonnas ei ole selget aru saama, et kumba pidi see hea on või parem on. Ja ega siin ongi miinused ja plussid ja siin peaks mõtlemagi selle üle. Ma ise mõtlen, et ma arvan, et selle teemaga võiks olla kursis ja just nimelt nagu teadlikkus võiks olla, et kuidas toetada parimal viisil transinimeste tervishoiuteenuse osutamist, just soolist üleminekut toetavat, aga ka tegelikult sellist avatud kaasavat suhtlemist ja mitte diskrimineerivat suhtlemist. Ja see peaks olema ju laialdaselt kõikidele tervishoiutöötajatele täiesti üheselt mõistetav. Ehk et see teema võiks olla ju siis nii-öelda kõigile ikkagi tuttav ja seda neid peaks õpetama. Ja ilmselt ka võiks olla nagu teadlikkus sellest, et kui me ükskord saame ka sellise juhise, mille järgi siis näiteks soolist üleminekut toetada, et siis võiks olla kõikidel ka aru saama sellest, et kuidas see protsess käib. Et see ei jääks ainult väga spetsiifiliste arstide hooleks, et teised nagu ei, väga lihtne ennast nagu välja astuda sellest, eks ju, kogukonnast ja öelda, et see mind ei puuduta, ma ei pea seda teadma, aga see tähendab ka seda, et me nagu ei omanda ka siis nagu võib-olla neid hoiakuid, mõttemustreid, teadlikkust, et seda. Teisalt jällegi, et see oleks võimalikult kvaliteetne teenuse, et see oleks võib-olla ka ohutu, me ikkagi nii-öelda vahest on mõistlik kas või sellisel viisil, et just meil, mis puudutab otse neid nagu neid
soolist üleminekut toetavaid teenuseid, et need on siis teatud sellistes keskustes, nagu Malta näiteks. Malta on meist oluliselt väiksem riik, seal on üks keskus, meil võib neid siis mitu olla, või peakski olema ja siis mitu. Aga et transinimesed vajavad ju kõiki muid teenuseid ka peale selle soolist üleminekut toetavate teenuste ja sageli nad ei olegi otse üleminekuga seotud. Need jäävad ikkagi nagu aktuaalseks, ma arvan, väga erinevatel hetkedel. No näiteks kas või sõeluuringud ja kõik ravimitega seondu kõrvaltoimed, muud asjad. Neid peavad teadma väga paljud teised arstid ka ja perearstid eriti. Et siis ma kujutan ette, et see võiks olla nii, nagu Riina isegi alguses ütles, näitas. Et me täna ka tegelikult perearstide kohta korjame kokku ka sellist teavet, et kes oskab üht või teist või kolmandat keelt, aga järsku me tõesti võiks olla selleks, et näiteks keskustes, suurtes tervisekeskustes on inimesed, kes paremini võib-olla üht-teist selles allas teavad ja suhtlevadki nende inimestega. Aga et me ei teeks seda väga tsentraliseerituks seetõttu, et see halvendab kättesaadavust muidu. Ja selleks, et peaks nagu, perearstid tegelikult peaksid ikkagi inimest kogu tema kontekstis ja tema perekondlikust aspektist ka väga palju teadma. See on minu mõte. Ma võib-olla võtan siit kohe kinni ja et mulle väga meeldib see mõte, et võib-olla jah, et kui mõelda, kas meil võiks olla keskus või meil võiks olla spetsialiste üle Eesti, kes on valmis ja oskavad teenuseid pakkuma, et siis jah, et kui meil on keskused, siis kuidas teha niimoodi, et kättesaadavus ei kannataks, just me räägime pikkadest ootejärjekordadest, ja kuidas seda kujundada, seda keskuse teenuse pakkumist viisil, et inimene ei tunne, et ta peab valetama oma tervishoiutöötajatele selleks, et saada abi. Ning kui meil on jah, selline üle Eesti need spetsialistid, et siis mis ma tunnen transkogukonnas on suur mure, aga kui mul ei ole seda ühte kohta, kuhu minna, siis ma ei saa ju kuskilt abi. Et kuidas siis ikkagi, ma ei tea, kas koolituste kaudu pakkuda inimestele võimalust õppida, et nad oskaksid abi pakkuma, kui nende juurde tuleb transpatsient. Kuigi jah, Riina mõte tundus väga hea, et sul ongi kirjas, et muu hulgas mina olen spetsialist selles valdkonnas, minu juurde võib tulla. Nagu ma oma ettekande ajal ütlesin, transinimesed siiamaani lähevad mõne endokrinoloogi juurde, kes saadab nad lihtsalt tagasi, palub, et nad retseptsioonist võtaksid oma selle visiiditasu tagasi, et mina sinuga ei oska mitte midagi pihta hakata. Et kuidas seda vältida, et inimene, et kui on kindlad kohad, kui minna, siis inimene teaks, kuhu minna. Michelle, are you still with us? I'm sorry. I will ask one question in English, just to kind of bring you to the same page with us, because we had several ideas that maybe it makes sense that many healthcare professionals, they would know the basics to assist a trans person who wants to have access to trans-related healthcare services. I was intrigued that you said in your presentation that actually a small amount of services that you provide at the clinic are related to the hormone therapy and surgery. I have a feeling that there's this maybe a misconception or maybe it's a prejudice among all of us that we think that if we think about trans healthcare services, we immediately think about surgery. Maybe some of us, we think about hormones. And maybe then this is also, it creates a little fear among the healthcare professionals that I have to get acquainted with something completely new and something very, very complicated. How would you comment? Is this where? Yes. This was my thought as I was hearing you. My thoughts, I cannot say if you decentralize or centralize. My thought was, I think it would be a very hard journey for GPs. A GP cannot do it alone. In our experience, we work very
closely together as an MDT, a multidisciplinary team. And we need to meet every month, we need to discuss cases, because we consider transitioning as a trauma in itself, in a binary society. So people will come to a safe space and they will, sorry, the second or third time. So, I think is it okay? Sorry. So people will come to the office and they will say their stories of their lives. It will be full of different, mostly negative events of discrimination, not only negative, but other positive. And it would be, would not be able to give good health care if you only focus on hormones. And my thought was, what about the people who do not opt for hormones or surgical interventions? Because there are people who identify as non-binary or who do not, or who fear taking medications, for example. And then with them we do information sessions on certain irreversible measures that can be done, such as binding, stopping menstruation, voice therapy, and what about helping the client social transition, for example, for a child going to school. We have a support worker who goes to the school to speak, the parents would have support to speak to the head of the school. So there is a lot of work which a GP cannot do. In fact, our endocrinologist, if he was here, he always puts this joke. He would say, I have the easiest job. Because when the client goes to an endocrinologist, he just, prescribe hormones. He says it's like if you have hypothyroid. You see the levels and you adjust the dose accordingly. Most of the work is psychosocial. I am a small note on what you said. I imagine it's not an easy job. In the beginning of policy making, it was not like today. In Malta, still the 1970s, we had even the sodomy law. So homosexuality was illegal. In the 1976, it changed. So in 50 years, all this changes. The biggest problem was discussing with the medical and surgical professionals who thought in their eyes that this will become a supermarket when everybody will come and get what they need. And in the beginning, the discussions were not open like today. They used to go out from the meetings. So it was, because there was a struggle of power. They felt that now the power is being taken from them. Most of the time, psychiatrists and doctors and even nurses, we are used to clients who we tell them what to do and they will sit down and obey. Our clients are different. They are knowledgeable and they challenge us as well. And they come with proposals as well. And this is something new in healthcare. This is something which needs to be challenged even with the medical professionals. And the last comment, so I will not take a lot of your time. In order to teach healthcare professionals, it's impossible. We are a small island, and we have been 5 years teaching and reteaching because staff change all the time. We are having, for example, right now, a high influx of people coming from India and Philippines working. You have to teach and reteach and reteach and reteach. So you have to opt for other measures, like leaflets, like websites, because it becomes an impossible task to think that all the nurses and GPs are going to read this okay. They're not going to. So these are my points. I picked out of your thoughts is that some people might feel powerless. I'll switch now to Estonian. Võib-olla korraks mõtleme selle peale, et mis see muutus peaks olema või kuidas seda teha, et ei arstid või üldse tervishoiutöötajad ei tunneks, et nad on kuidagi võimetud või nende jõudu ja võim on ära võetud, aga et seda ei tunneks ka transinimesed. Et minu meelest see selline powerless või selline võimetuse ja jõuetuse tunne, et me kindlasti ei taha seda. Kas see on kuidagi teema, mis teid kõnetab?
Võib-olla jah, arstid, kas... Ma mõtlesin selle võimetuse ja jõuetuse asja üle sügavalt, et võib-olla ma ei oska nagu olla praegu just eriarstide kingades, endokrinoloogid, kirurgid, aga no ma võin perearstina küll öelda, et see nii-öelda inimeste või patsientide siis ärakuulamine, nende autonoomia tunnustamine, aktsepteerimine, kaasamine ei ole minu jaoks kunagi olnud kuidagi võimetuse ja jõuetuse tunnistamine. Me peame tegelikult sellega tegelema ju ükskõik millise tervishoiuteenuse osutamise juures, et välja arvatud, isegi kaasa arvatud, ma võiks öelda, siuke väga erakorraline meditsiin, kus ka, kui ta inimene teadusest, seda me kõike ei saa teha, aga hiljem tuleb ikka küsida, et kas ta on valmis selliseks või järgnevaks teenuseks, eks ju. Et selles osas ma arvan, et võib-olla selline jõuetuse ja mul ise nii-öelda olen mõelnud ka tunne tekib mõnikord, kui meil on vähe teadlikkust, teadmist ja kogemust. Ja kui me omandame seda enam ja me nii-öelda teame, millised on võimalused, millised on tegelikult ootused, millise variatiivsus ka selles kogukonnas ja kuidas paremini nagu võib-olla neid kaasata ja me teame ka, et kuhu suunata, milline meie kättesaadavus, teenuste kättesaadavus, kuhu suunata, siis ma arvan, et see ei tundu enam mingi jõuetuse või sellisena, vaid pigem vastupidi, et mul on tunne, et ma saan ja suudan, eks ju, osutada teenust, mis on nagu vajadustele vastav. Nii et mina nagu väga hästi ei saanud sellest aru, pean tunnistama. Mulle tundus ka see jõuetuse aspekt nagu pigem, kui me vaatame kas või seda ainsat kompetentsi keskust, kes Eestis nüüd vähehaaval on välja kujunenud. Ma ise arvan muidugi selle tsentraliseerimise ja detsentraliseerimise koha pealt, et ütleme nii, sellist ekspertteadmist nii väikeses riigis, nagu me oleme, siiski tõenäoliselt vähemalt esialgu saab luua mingi ühe kompetentsi keskuse baasil ja selle keskuse all ma ei mõtle mingisugust maja või mingit kohta, vaid neid inimesi, kes selle nagu moodustavad, et see on nagu vältimatu, sest seda praegust olukordagi luues mulle tundub, et seal hakkab tekkima selline teatud kompetentsi keskus, selles mõttes nagu kompetentsikeskused Eestis eksisteerivad. Riigi poolt on toetatud nende koolitamist, nad on oma teadmist jaganud teistele arstidele, on juba toimunud erinevates kooslustes nende teadmiste edasiandmine. Ja see asjaolu, et nad tegelikult ise ka toetavad ikkagi seda, et meedikud ei peaks nagu otsustama seda juriidilist poolt, et mulle tundub, et nad on nagu vägagi valmis aktsepteerima seda olukorda, et arstid peaksid tegelema tervishoiu küsimustega ja see, mis puudutab sellesse juriidikasse, et see ei peaks olema nende otsustada, et selles mõttes ma arvan, et seda poolt me nagu võib-olla pelgama siiski ei pea, see, mis puudutab sellist, see on pigem küsimus sellisest paternalistlikust meditsiinist versus kaasav ja kõikide inimeste õigust ise otsustada oma tervise, oma keha üle. See ei puuduta ainult transtervishoidu, see on jah laiem teemaring üleüldse. Nii et selles mõttes ma arvan, et meil on nagu päris hea baas, aga meil on nagu üksjagu minna. Et selles mõttes ei karda arstid minu meelest ka sellist nagu võimetust. Kas sa, Sara, tahad? Jaa, ma võib-olla räägin ka natukene, et jah, et see on probleem, mille peale ma olen nagu palju mõelnud,
et kui me mõtleme transtervishoius, siis et kuidas siis just arendada seda patsiendi, kliendi ja tervishoiuteenuse osutaja vahelist sellist koostööalast suhet, et nemad on partnerid koos, kes vaatavad, millega on tegu ja otsustavad koos, mida oleks kõige parem ette võtta, et seda probleemi või ebamugavust kuidagi leevendada. Ja üks asi, ja ikkagi paljud transinimesed Eestis täna tunnevad, et see, kui nad lähevad sinna komisjoni, vabandust, et ma selle juurde korra tagasi tulen, või siis enne seda peab käima ka psühhiaatrilises kontrollis, et see on nagu selline, vähemalt nii, nagu see on praegu loodud, see ei tekita tunnet, et ma lähen ja räägin neile, mis on mu mured ja mis on minu vajadused ja mis on minu soovid, vaid see on selline tunne, et nad kontrollivad, kas mul on õigus saada teenustele, kas ma vastan mingitele piiratud tingimustele ja mul enda häält on võrdlemisi vähe selles protsessis. Ja muidugi me lähme sinna protsessi sisse juba sellise natukene pingesolekuga, et me väga kaalutleme, mida ma neile räägin, mis ma jätan rääkimata. Näiteks kui mina läksin, ma vist oma teisel kohtumisel arstlikus komisjonis ütlesin, et ei, ma tegelikult olen lesbi, et ma ei ole hetero. Sest et ma esimesel ei julgenud öelda, et sellist asja nagu peab arvestama, et ka sellist kuidagi, et kuidas nagu luua seda protsessi niimoodi, et inimene saab minna sinna avatult ja julgusega ja nagu Michelle ütles, nagu tunda, et see on turvaline ruum, kus ma saan rääkida, mis on mu mured ja vajadused. Ma võtaks spontaanselt publikust ka, et ma tean, et siin on transkogukonna esindajaid ja siin juba üks spontaanne käsi oli ka, et võtaks mõned kommentaarid või võib-olla kogemuslood publikust. Tere, mina olen Triinu Ojaloo ja kliiniline psühholoog. Et siis võib-olla selliselt eriarstiabi tasandilt, et mõtlesin ka selle tsentraliseerituse ja detsentraliseerituse peale, mis sisuliselt praegu tervishoius on ikkagi see viimane, mis siis tähendab sellist olukorda, et tegelikult nagu ka Michelle rääkis, siis see psühhosotsiaalne pool, mis on ülioluline, eriti kui me mõtleme näiteks ka alaealiste peale, kes vajavad sellist rohkem tuge, kas või kuidas rääkida, võiks toetada see sotsiaalne üleminek, siis tegelikult neid teenuseid meil hetkel ei ole põhimõtteliselt. Et see on täitsa juhus, kes kelle juurde satub, kes natuke rohkem midagi teab, see on siuke hit and miss, et see on hästi kurb, sest näiteks mina ise töötan Tallinna lastehaiglas ja minu juurde need suurem osa, kes meie majja satuvad, tulevad, aga tegelikult on nii, et kui sellel noorel inimesel näiteks on soodüsfooria, aga mitte ühtegi muud psüühikahäiret, siis ta tegelikult langeb meie süsteemist välja. Sest me ravime psüühikahäireid, me ei ravi soodüsfooriat, eks ole, ja meil seda nagu ressurssi, et pakkuda seda lisateenust, nagu sellist sotsiaalset tuge või psühholoogilist tuge ei ole, mis on nagu selles mõttes toetaks pigem, et on üks koht, kus on need inimesed, kes oskavad ja saavad ka seda psühhosotsiaalset tuge pakkuda. Sellised mõtted. Aitäh, Triinu. Kas on inimesi, kes tahaksid oma kogemust, võib-olla oma patsiendina kogemust jagada? Selles mõttes et oleks väga hea, kui perearstid, kõigepealt üldse aktsepteeriksid, et transinimesed eksisteerivad, sest kui ma lähen oma perearsti juurde ja ütlen, et ma teen ülakehaoperatsiooni ja siis ta ütleb mulle vastuseks, et ole õnnelik sellisena, nagu sa oled ja siis mis genderib mind. Et see tekitab pigem just jälle tahtmise selliseid situatsioone vältida. Kooliarstid võiksid saada mingeid loenguid sellistel teemadel, kui minu kooliarst tuleb minu juurde küsib, et aga sa ikka veel arvad, et sa oled poiss. Siis see ei tekita minust seda kindlust, et ma saan, et mul on keegi kelle poole pöörduda. Just see, et võetaks tõsisemalt transinimesi, et neid usutakse, ka transnoori. Ma olen veel paar kuud alaealine ja siis inimeste vastus enamasti, nad ootavad, et see läheb üle. Mu õpetajad kõik ütlevad, et jah, okei, praegu me kutsume sind su valitud nimepidi, aga küll see üle läheb.
Yeah, I have to second that. So I'm a parent of a young child, and just the lack of education with regular doctors and nurses, like having, for example, my child was having surgery, and because her identification number didn't match what she tells me she is every day, the nurse comes in asking me, like, boy, girl, and I'm like, wait, what are you asking? Why is this information needed for surgery? Are you asking? I'm like, are you asking if she's a boy or a girl? She's a girl. Are you asking if she has a penis? That's a different question, and why do you need this? And so these basic, just like the basic education of GPs, I think is really important, also just for normalizing it in society and having people understand that, yeah, trans people exist, and it starts at, from 3 all the way up to forever. So I think that's something as a parent comes across, and I guess I'm kind of the protector of my kid because it's all pointed at me as I'm the one doing it, that there's something wrong with it. Why am I allowing this? Why is this okay? So I think starting there in any case is really important before we even talk about hormone replacement therapy or any of that. I think can make a huge difference. Thank you for sharing. Kas tahate kommenteerida, mis mõtteid need kogemused ja küsimused tekitasid? Ja ma kommenteerin, kuna siin mitme poolt on just nagu kõlanud mõte, et just arstid ei tea ja ei oska ja võib-olla ka nii-öelda ebakohaselt siis suhtuvad ja väga selge näide, et tunne ennast õnnelikuna nii nagu sa oled, eks ju. Et ma möönan, et tõepoolest koolitus on hästi oluline. Ja sellest teemast rääkimine kõigepealt, et see eksisteerivad sellised variatiivsed, on olemas see kogukond. Ja mitte ainult, eks ju, transsoolised, aga üldse, kui me räägime laiemalt juba, siis see LGBTQI+, eks ju, kogukond, nende erinevad vajadused. Aga mis puutub nagu sellesse koolitusse, siis me saame praegu rääkida sellist regulaarsest koolitusest ja mida saab sisse tuua, kuna ma ise esindan ka ülikooli ja ka õpetan perearsti residente, et me juba vähehaaval nagu residentuuri oleme seda teemat sisse saanud, aga ülikoolis ja kindlasti peab olema nagu, seal on väga palju erinevaid aspekte, kus seda käsitleda, on eetikaküsimused, on tegelikult tervisevõrdsus, on tavalised kliinilised probleemid erinevates, sama endokrinoloogia, eks ju, kirurgia, erinevad aspektid, kus saab käsitleda, aga perearstiabi. Aga suurem kogukond on praegu need, kes töötavad ja kes ei ole ülikoolis veel ja ei ole ka ei õpi eriala, et ka nendele on kuidagi juurdepääsu vaja ja vaat sellised konverentsid, infopäevad, juhised, mida tutvustatakse, mille kohta tehakse ka nii-öelda koolitusi, kui need rakenduvad. Et see on see, mis ma arvan, et ta saab ka koostöös just nimelt just vastavate kogukondadega teha, sellepärast, et kes paremini ikka teab ja tunneb kogu seda valdkonda. Et siin on nagu, ma arvan, selline koostöö vajalik. Sara? Ja ma võib-olla võtaks üles selle, mille Triinu välja tõi just see, et on puudus sellest, et on transinimesi, eriti transnoori, kes vajavad sellist psühholoogilist tuge, aga ligipääs sellele on võrdlemisi keeruline. Mulle väga meeldis, mis Michelle rääkis, et kui sa lähed Malta Gender Wellnessi kliinikusse, siis kõigepealt sa kohtud Michelle'iga. Wellbeing, I'm sorry. Ja räägid Michelle'iga ja siis Michelle'iga koos otsustate, kas sa vajad psühhosotsiaalset tuge ka. Ja siis toimub sealt edasi see suunamine, et mingisugune laadne süsteem, kas või perearsti kaudu või kuidas iganes võiks meil tõesti olla, aga mul ei ole ühtegi lahendus siin pakkuda. Ma olen lihtsalt nõus. Siin kõik need kuidagi meie enda mõtted ja ka publiku mõtted tõid ühte kohta, ühte punkti ja see on ikkagi teavitus, koolitus, täiendõppe ja nii edasi.
kas me tahame sellel teemal natukene veel rääkida, et kas siin on meil mingid omad võimalused ja ka omad keerukused, mis meil Eestis ees seisavad? Et Rutt natukene juba rääkis, et osad praktiseerivad arstid, et nad ei pruugi jõuda nende koolitusteni, et isegi kui me praegu hakkame muutma seda, kuidas toimub arstiõppe ülikoolis, et siis neid praktiseerivaid arste ei aita, aitavad need samad juhendid ja kas arstil on jaksu ja aega neid lugeda ja nii edasi. Kas sa, Rutt, tahad veel täpsustada? Jah, et tõepoolest arstidel, ma oskan rääkida nüüd perearstide poolt, et on neid erinevaid juhendid, millest juhinduda ja erinevad teadmised või erinevaid nagu valdkondi, milles nii-öelda kursis olla on väga palju ja eks iga arst teeb üldiselt, ma arvan, valiku, et mida ta loeb ja mida ta oluliseks peab lähtuvalt oma nagu sellistest tõekspidamistest, aga ka suuresti sellest ilmselt, et millised on need konkreetsed tema igapäevases töös vajadused. Ja keeruline on muidugi öelda, et kui ta on nagu nii-öelda, ta ei tea, mida ta peab teadma, et siis ta läheks ja otsiks seda infot. Aga teisalt jälle, kui ta ei tea, siis ta võib ka olla ja ta ei tunne seda sõnavara, ta ei oska suhelda, et siis võib ta eemale peletada just need, kes seda võib-olla aitaks sellele rajale. Et see on suhteliselt, ma arvan, selline keeruline teema. Aga siiski ma arvan, et me ei saa öelda, et eesmärk ei ole ju, et kõik 100% kindlasti ühel hetkel nagu natuke aja pärast teaksid või lühikese aja perspektiivis, vaid lihtsalt peabki alustama nii nagu iga teise teema koolitusega, ma arvan. Ja siis tasapisi jõuab nii-öelda kuhugi. Ja on ju ka alustatud, et sama doktor Kai Haldre koolitused, nüüd ka Praksis on saanud käevalgeks meie ja meie loomulikult siis ikkagi ju rääkisime teisest perspektiivist, et selline inimõiguste ja kogukonna soovide perspektiivist, et Eesti tervishoiutöötajate huvi oli väga, väga suur. Ja pärastlõunal ka räägime sellest, et Praksis uuris ja Eesti tervishoiutöötajad tajuvad minu meelest väga adekvaatselt seda, et kus neil need teadmised on vajaka ja koolituste soov on. Aga meil natukene on veel aega, et osad teemad, mida me mõtlesime katta, me ei jõua. Ja ma näen juba, et publikus on ka soov kaasa rääkida. Et ma korraks siiski tooks ühe teema veel sisse, mis on tegelikult igapäevaselt transinimestele väga oluline ja valuline takistus on see, et millised teenused siis ikkagi on kaetud Eesti tervisekindlustuse süsteemis ja millised mitte ja kuivõrd siis ka arstid teavad ja leiavad selle nii-öelda, ma ei tea, tee välja sellest labürindist ja et kus me oleme, et kui me räägime sellest, et kohe-kohe hakkab võib-olla Eestis ka kehtima nüüd see uus RHK 11, koodid muutuvad, me enam ei patologiseeri transidentiteete. Kas see tähendab, et kaob üldse võimalus ravikindlustusega kaetult teenuseid saada või mida see tähendab? Heli, võib-olla on sa oled kõige targem selles küsimuses. No praegu on jah seis selline, et me oleme esimese sammuna saavutanud vähemasti selle, et sellesse komisjoni pöördumine, et see teenus on ravikindlustusega kaetud nüüd nendele inimestele, kellel siis kindlustus on, et nad selle teenuse eest, kus ju töötab mitu eriarsti ja veel kliiniline psühholoog ka, et ma kujutan ette, et täistasulise teenusena oleks see ikka päris paljudele inimestele nagu probleemiks. Et see ei ole ka pikka aega olnud ja ma arvan, et see on nagu päris hea esimene samm olnud. Mis puudutab nende muude teenustega, siis ma arvan, et see RHK teema selles kontekstis on võib-olla natuke üle müstifitseeritud. Et
ega siis, ma ei tea, RHK kodeerib erinevaid seisundeid, sealhulgas, ma ei tea, rasedust ja sünnitust, mis ka ju ei ole nagu patoloogia kuidagi ega haigus, aga neil on olemas kood ja nende seisunditega seotud teenused on samamoodi ravikindlustusega kaetud, nii et ma arvan, et selles osas ka selle RHK 11 kasutusele võtmine nüüd küll midagi muuta ei tohiks, vähemalt mina ei näeks seal mingit loogikat, et see peaks niimoodi olema. Et see on lihtsalt, ütleme, ka nende muude teenuste puhul, kui see teadlikkus igal pool otsustajate tasemel ja ka meditsiini, ütleme, ringkondades arstide, õdede, ämmaemandate hulgas, kes sellega võivad kokku puutuda nende teenustega, kliinilised psühholoogid samuti, et miks siis nende ravikindlustatud isikutele need teenused, mida nad vajavad oma seisundist tulenevalt, me ei ütle, et see on patoloogia, aga ta oma seisundist tulenevalt seda vajab, et miks ta ei peaks olema kaetud, nii et ma arvan, et see peaks, et see pigem võiks olla selline normaalne asjade kulg, nagu vähehaaval normaliseerida suhtumine ka nendesse muudesse tervishoiuteenustesse, mida see inimene ju vajab oma eripärast lähtuvalt. Kas ma võin küsida, et mille taga see praegu on? Et tegelikult ju mingis sellises väiksemas seltskonnas me teame seda juba aastaid, et mis see seis on, et mille taga see praegu on, et kas see on poliitikute taga, kas see on Tervisekassa taga, mis sammud peab astuma selleks, et iga endokrinoloog, iga perearst teab täpselt, mis koodi kasutada selleks, et tema juurde tulnud transinimene, kes vajab teatud teenust oma soolisel üleminekul, saab selle teenuse ja see on tasutud ravikindlustusega. No see, kuidas uued teenused ravikindlustuse hüvitatavasse paketti saavad, on ju nagu õigusaktidega paika pandud, ehk et suurema osa neid ettepanekuid teevadki arstlikud erialaühendused, teenuseosutajate ühendused ja siis sellele järgneb hindamine, neid käsitletakse selles komisjonis, kus on siis kõik igasugune ekspertiis nagu kaasatud ja muuhulgas selle meditsiinilise aspekti pealt vaadatakse ka alati kulusid, eks. Et millist kulu see võib tähendada ravikindlustuse süsteemile, kas ravikindlustuse eelarve arvesse võttes me saame neid sinna lisada, sest et meie avalik ravirahakott on just nii suur, kui ta on, eks ole, et kui me mingid teenused sinna lisame, siis see tuleb mingite teenuste arvelt või selle arvelt, et kõik järjekorrad pikenevad, eks ole, et see on see meie hetke olukord ju, kui me räägime sellest, mis puudutab ravikindlustuse eelarve võimalusi. Et seda ka hinnatakse alati. Nii et ma täiesti kujutan ette, et seal on ju erinevad teenused, kui me räägime kirurgilistest teenustest, siis kahtlemata see on see kompetentsi küsimus, kui palju Eestis saab seda kompetentsi üldse olla, ega siis paljusid selliseid harvem osutatavaid teenuseid igas valdkonnas ei olegi Eestis kompetentsi. Me saadame südame siirdamisele ka isikuid Soome ju. Meil on Soomega vastav kokku. Nii et see... Ehk siis me saaksime ka saata Maltale näiteks Eesti transinimesi. Ja. Euroopa Liidus on ju teatud kindlad reeglid ka tegelikult. Selline ülepiiriline teenuste osutamine on täiesti reguleeritud ja paigas, ega see ei ole üldse välistatud. Miks mitte? Aga jah, Eesti kontekstis rääkides nende muude teenuste puhul ma kujutan ette, et see algatus võiks tulla nende eriala inimeste poolt, siis liiguks kõige loomulikumas suunas. Ehk siis näiteks endokrinoloogid ja ka kirurgid, et kui nemad tõstatavad selle küsimuse, näevad seda probleemina. Ma teen märkmeid, et need on need
järgmised küsimused, mida siis kellega läbi rääkida ja kus seda lõnga harutama hakata. Just, selles otsustusprotsessis loomulikult on oma sõna öelda ka ministeeriumil, kes siis ütlebki, et kas see on tervishoiupoliitiliselt oluline, et need teenused saaksid paketti, nii nagu me omalt poolt tegelikult päris oluliselt survestasime seda, et see ekspertiiskomisjoni teenus saaks sinna kirja, nii et see on see meie võimalus seda mõjutada. Kas panelistidel on praegu kohe mõtted või ma lasen natukene üle, meil on tund aega lõunat, tore vegan toit ootab meid, aga võib-olla publik tahab ka veel. Teil oli käsi üleval. Tahate endiselt sõna? Aitäh. Minu nimi on Katriin, mina olen õpilasnõustaja ja töötan ka transnoortega. Ja osaliselt ma sain juba vastuse sellest viimasest küsimusest, mis on väga tore, aga võib-olla ma nagu lihtsalt tahaksin küsida just targematelt inimestel, kes siin paneelis on, et ma sellepärast kasutaksin seda võimalust, et minu teada see oli kuskil paar aastat tagasi, kui mina kuulsin esimest korda, et tegelikult see juriidika ja nagu meditsiini nagu lahtisidumine transinimeste puhul oleks nagu väga-väga oluline. Meie koolis näeme seda näiteks juriidika poole pealt, et kuidas me lõpuks hakkame tunnistusi andma ja nii edasi. Et siis praegusel hetkel, kui ma just vaatasin seda Malta nagu näidist ja siis väga inspireeritud sellest, et mõned asjad võivad juhtuda ka päris kiires aja rütmis. Ja kui mina seda 2 aastat tagasi umbes kuulsin, siis ma ei usu, et ma kuulsin seda värsket mõtet. Ma arvan, et see oli juba mõeldud. Ja minu küsimus siis ongi see, et tegelikult, et kui selline väga eluline ja oluline asi on juba väga pikalt on mõttes, siis kuidas ta meil Eestis ikka, mis on see pidur? Et kus on see plokk? Et tegelikult tahaks nagu teada, et mis siis nüüd on. Targad panelistid, kas te teate, kes on pidur? Pidur. Seda on isegi naljakas öelda, aga see, kuidas Eestis asjad on ju kirjutatud meie seadustesse. Ja on tegelikult üks ainus seadus räägib sellest, kuidas inimese sooandmeid saab muuta ja seal on see seotud arstliku ekspertiisi komisjoni otsusega. Selle nimi on perekonnaseisutoimingute seadus. Ja siis on olemas üks hästi vana määrus aastast 1999, eelmisest sajandist veel, mis siis tegelikult toetudes praktiliselt väga üldsõnalisele volitusnormile kuskil rahvatervise seaduses, mis räägib tegelikult tervisekaitsest ja haiguste ennetamisest ja muust sellisest, et ühesõnaga see volitusnorm on hästi lai, aga selle alusel on antud siis välja see vana määrus, mis siis tegelikult paneb paika selle, kuidas seal asjad selles arstlikus ekspertiisi komisjonis nagu aset leiavad, mis järjekorras, mis need aastased vahed seal ja 2-aastased ooteajad ja nii edasi. Et see on see õigusraam täna. Ja õigusruum on ju ühiskondlik kokkulepe. Selleks, et seal midagi muuta, seadusandlik kogu on Eestis teatavasti parlament jätkuvalt. Nii et selleks, et õigusruumis midagi muuta, on vaja muuta seaduseid. Ehk et Eesti ühiskonnas peab see teadmine olema niivõrd valdav, et parlamendis ütleme seaduse muudatus, mis võtaks välja sellest perekonnaseisutoimingute seadusest selle seotuse arstliku ekspertiisi komisjoni otsusega, selleks peab seal saama vähemalt 50 üle poole häältest, ehk et see on see olukord. Ja ehk et pidurid on seal kõige kõrgemal. Ja, ehk et ma usun, et seal ka otsustajad
peales on hästi palju tegelikult teadmatust ja seda, mida inimene ei tea, ta müstifitseerib ja siis ta pelgab ja mõtleb igasuguseid imelikke põhjendusi välja, miks justkui seda ei tohiks teha, mis hullud asjad siis kõik juhtuma hakkavad, mis tavaliselt on sellised linnalegendid, keegi on kuskilt midagi kuulnud ja siis keerab vinti peale ja siis räägib edasi. Et selleks, et sellist üleüldist teadlikkust nagu tõsta, et see on tegelikult see võti, kui me tahame, et päriselt õigusruumis Eesti seadustest, mis on ühiskondlik kokkulepe, tahame või ei taha, meil ei pruugi meeldida, millised laused sellel teemal kõlavad, ma ei tea, Riigikogu saalis või kus iganes. Aga see on see meie ühiskonna teadlikkus sellel teemal praegu. Ja selleks see fakt, et sellised suurtes auditooriumides aruteludel juba toimuvad, ju oli arstide päevadel sellel teemal terve paralleelsessioon ja ehk et sellest tuleb rääkida inimlikult lihtsalt arusaadavalt, sest see teadlikkus on äärmiselt madal. Me oleme rääkinud, kui vähe teavad teemast tervishoiutöötajad, aga ma mõtlen üldist ühiskonda ikkagi ka, et inimesed tegelikult ju ei tea, mis see on, millest nad räägivad, mida siis nad mõtlevad omale igasuguseid asju välja. Nii et räägime sellest rahulikult, avameelselt. Ma tean küll, et on neid, kelle pärast võib-olla ei julgeta alati rääkida. Igas auditooriumis võib neid olla, aga vaatamata sellele tuleb rääkida. Aitäh, Heli. Michelle, go ahead. About schools, what happened in Malta, maybe you can take on board some of, we're not perfect, I have to say, but the Ministry for Education created another policy in line with the law, but I couldn't go through it in the presentation, for gender variant children. It's a policy which brought about changes in uniform, which are all the same. Everybody goes with tracksuits and they're neutral colors, so there is no skirts and no, there were rules before about earrings and these things were taken away, or with long hair or short hair. Those were the policies before, that every school must have gender neutral bathrooms, for example. And even though in Malta the law of consent is 16 years of age, so in order for a child to change the legal gender, 16 and over can do it through a notary. However, 16 and under, they need parental consent and they need to go through court. Some children or some parents are hesitant to change their names before they're 16. However, the school can still use their preferred name and the teachers are informed. However, then on the legal documents, we cannot write their preferred name. However, the child can still go to school in a safe environment. So some things can be done on the ground. Sara tahtis veel. Issand, ma unustasin ära. Kes on pidur, eks parlamendiliikmed ole, sest neid lihtsalt ei huvita. See teema on nii kauge. Aga kes on kurja juhur, on Justiitsministeerium, kes siis... Name and shame on siin paneeli lõpus. Nad 97. aastal nõudsid, et Sotsiaalministeerium looks arstliku komisjoni, kes siis otsustaks, mis on inimeste sooline kuuluvus. Nii et see kõik tuleb sealt. Jah, ma tahtsingi lihtsalt seda öelda. Ja võib-olla RHK 11 kohta tahtsin ka seda öelda, et kui see RHK 10, seal on siis diagnoos transseksualism, mis on siis vaimse tervise häire, et siis seal RHK 11 on siis uus kategooria sooline ebakõla, mis on nüüd seksuaaltervisega seotud terviseprobleem. Mis on minu jaoks ikkagi selline võrdlemisi, ma ei tea, kas minu sugu viitab mingisugusele seksuaaltervise probleemile, ma ise ei taju seda. Kas lõpetuseks tahaksite veel midagi öelda? Oli midagi, mis jäi südamele, et me oleme juba ajast üle läinud, et ma ei võta enam ühtegi uut teemat ja ma tegelikult ei võtaks ka enam uusi küsimusi publikust, et meil on ka veel pärastlõuna. Meid ootab lauatäis söögi isuga. Me peame tagasi siin saalis olema kell 3:02, Anna.
kas tahate midagi veel öelda? Meil nüüd lõpus läks päris negatiivseks ja süüdistajad. Kas on midagi tulevikku vaatavat, mis annab ka kuidagi lootust või ma ei tea, annate ülesande kellelegi, mida tuleb teha? Minul annab väga palju julgust ja lootust see, et meid on täna siin nii palju ja et siin on esindatud tervishoiutöötajad, psühholoogid, kogukonna inimesed, liitlased ja et siin paneelis on samuti, et on arstid, ministeeriumi esindajad. Ja see, et me oleme kõik kokku tulnud, et neid probleeme arutada, see annab päris palju julgust. Aitäh! Mina võin ka midagi öelda, positiivselt öelda. Ehk, et ma tean, et tegeletakse ju juhise väljatöötamisega, et see on juba positiivne. Transtervishoiu juhendiga siis ja eestikeelsega. Et see on juba positiivne ja see teeb asjad kindlasti selgemaks tervishoiutöötajatele. Teiseks, see, mis puudutab üldse koolitust, et ma võin küll öelda, et nii palju, kui ma saan nagu midagi teha, et ma olen selle nagu teadmiseks võtnud, et seda tervishoiutöötajate teadlikkust ja peaks parandama. Ehk et ma seda nagu saan nagu enda võib-olla selliseks üheks ülesandeks võtta küll. Aitäh. Heli, kas sa tahtsid ka? Mul on ka hästi hea meel, et selline üritus taaskord toimub. Et see on jälle üks väike sammukene sinna poole, et seda teadmist laiendada. Eriti hea meel oli kuulda, et siin on arstiüliõpilaste esindus, kes noored päästavad meie tervishoiuga, ma arvan, ma olen selles siiralt veendunud. Ja ma isiklikult, ma arvan, et ma veedan igas kuus teatud arvu tunde sellega seoses, et aidata siis selle millise iganes, aga vähemalt praegusest parema õigusliku lahenduse suunas sellel asjal kulgeda ka, sest seadusandjaks on küll parlament, aga ministeeriumi poole pealt, kus siis on see koht, kus see poliitika ja see politics, inglise keeles on neil kahel asjal nagu suur vahe, üks on see politics ja teine on see policy. Et ministeeriumis on see policy, mis on nagu rohkem teadmistepõhine ja politics on siis nii-öelda rahvatahe, et ministeeriumis saavad need kaks asja kokku ja siis me pingutame seal elu eest, et nii ühes kui teises suunas siis asju paremaks muuta. Michelle, give us a word of encouragement on our path. As I'm listening to you, I have only a small this is very personal advice, not to fall into the trap of the us and the them. This happened to us in intersex policy. We had the law also changed the law to ban any medical and surgical interventions when it comes to intersex children until the age of consent. We have not reached there yet. We don't have any services. Hopefully there will become into practice next year because we fell into the trap of being the us and the them. It became a fight between the doctors and the policymakers and the politicians and the clients. And in the meantime, patients remained there with no one to help them, and time was passing, and time passes between one meeting and the other. So that is, I think, as I'm listening here, I'm saying, I think everybody should meet up, keep speaking, go with proposals, solutions, because there is always not a midway, because a midway is not good. Something which is both good for the medical professionals and something which is also good for the client. That is my final thought. Thank you. Teeme endale ja esinejatele suure aplausi. Aga siis ma üritan nii 10-15 minutiga käia läbi need teemad või need tulemused, mis minu silmis olid selles uuringus tähelepanuväärsed. Et ma tean, et osad inimesed, kes kevadel olid arstide päevadel, et nemad on siis seda ettekannet juba mingis versioonis, võib-olla natuke pikemas versioonis kuulnud.
aga kordamine on tarkuse ema. Ma ise vaatasin, et need andmed on meil kogutud eelmise aasta teises pooles, et mul ei ole nüüd sugugi kõik peas, et ikkagi oli vaja jälle meelde tuletada. Nii et siis võib-olla teie ka leiate veel ikkagi mõne ivasid. Aga siis uurisime sellise veebipõhise küsitlusega seda, millised on Eesti tervishoiutöötajate teadlikkus LGBTI patsientidega. Ja akronüüm on siis just siin selline, sellepärast, et me teadlikult jätsime välja selle kuhu, kväärid ja ka pluss, et lihtsalt uuringu metoodika mõttes me pidime seda piirama. Et ma ei lähe siia detailidesse, et kuidas me jõudsime selle otsuseni. Ja teadlikkuse kõrval siis uurisime ka seda, et millised on need tegelikud praktikad, et kui inimene ütleb, et ma tean, ja võib-olla hoiakud on ka väga edumeelsed, aga kui ta tegelikult patsiendiga kohtudes käitub kuidagi teistmoodi, et siis võib-olla seal on mingisugune ebakõla. Et vaatasime nii hoiakuid ja kui ka siis seda päris praktikat. Ja tahtsime ka teada seda, et milline on koolitusvajadus. Et me juba selles ennelõunases paneelis mainisime, et tegelikult tervishoiutöötajad ju ise teavad väga hästi, mida nad teavad ja mida nad ei tea ja mis teemadel nad tahavad koolituda. Et mõned tulemused. Võib-olla teid huvitab see, et kui palju inimesi vastasid seda ankeeti. See oli väga meeldiv üllatus meile. Meie lootsime, et kui me saame 300–400 vastajat, et see on juba Eesti kohta väga-väga hea tulemus, arvestades, et see teema on võib-olla uus osadele tervishoiutöötajatele, aga huvi oli suur, nii et me saime peaaegu 750 lõpuni vastatud ankeeti ja nende hulgas siis need on need osakaalud. Arste oli 355, õdesid 122, ämmaemandaid 50, vaimse tervise spetsialiste 64 ja siis tudengeid oli ka oluline hulk 157 tudengit. Ja palju aega me siis ei röövinud tervishoiutöötajatelt selle ankeediga. Ma ei hakka selles teksti tihedas slaidis kõike ette lugema, et see on pigem näide sellest, et kuidas me mõõtsime teadlikkust. Ehk siis meil oli 8 väidet, mis olid välja rehitsetud rahvusvahelisest teaduskirjandusest. Need siis puudutasid väga erinevaid tervisemuresid või tervisevajadusi, nii transinimesi, lesbisid, geimehi ja olid siis väited, mida pidi aru saama, et kas see väide on õige või väär. Ja siis vaatasime, et kuidas tervishoiutöötajad teavad LGBTI temaatikat. Nüüd see teadlikkus, ma ei oskagi öelda, kui rahul sellega võib olla, et ma isegi ei anna siin hinnangut. Et siin on siis must ehk esimene, need protsendid on need, et vastas õigesti. Ja siin on siis ka näha, et see 743-st, et siin vastasid veel kõik. Et osade edasiste slaidide puhul on see vastanute hulk väiksem, sellepärast et teatud küsimuste puhul me võtsime valimist analüüsi puhul välja need, kellel ei olnud üldse kokkupuudet LGBTI inimestega. Ehk siis ei olnud mõtet küsida tervishoiutöötajalt midagi, kui neil ei olnud, kui nad ise ütlesid, et mul ei ole üldse kokkupuudet olnud. Aga siin siis selle küsimuse puhul ei olnud see oluline. Et teadlikumad on psühhiaatrid, gynekoloogid, tudengid on toredasti teadlikud. Et selline see pilt on. Nüüd järgmine ankeediplokk oligi praktikad ja kogemused ja siin siis me kohati võtsime teatud küsimuste puhul välja need inimesed, kes ütlesid, et neil ei olnud mingit kokkupuudet üldse LGBT patsientidega olnud. Ja me küsisime siis
väga erinevaid küsimusi, aga siia ma tõin kaasa ühe, kus me küsisime just seda tervishoiutöötaja enesetaju, et me räägime LGBTI inimestest ja võrdsusest tervishoius, et kas see on üldse teema, kas see on kuidagi üldse probleem. Ja paistab, et ikkagi on, et see ei ole ainult Praxise peas ega LGBT ühingu peas nii, et selle teemaga tuleb tegelega, et tegelikult ka Eesti tervishoiutöötajad leiavad nii. Et siin on siis võib-olla natukene ajab segadusse, et see esimene must on see, et kindlalt ei. Et see tähendab seda, et inimene arvab, et Eesti tervishoiusüsteemis lesbisid, geisid, biseksuaalseid patsiente ei kohelda võrdselt, ehk siis neid koheldakse ebavõrdselt. Ja tudengid on siis siin tundlikuma sotsiaalse närviga, arvavad, et LGB inimesi koheldakse ebavõrdselt, aga ka näiteks ämmaemandate ja gynekoloogide need protsendid või osakaalud on siin kõrgemad. Nüüd natukene teistsugune on pilt siis, kui küsimus puudutas trans- ja intersoolisi inimesi. Ehk siis siin oli see tervishoiutöötajate taju, et neid inimesi koheldakse ebavõrdselt, et see oli ulatuslikum. Tajuti siis seda, et just trans- ja intersoolised inimesed võivad Eesti tervishoiusüsteemis kogeda ebavõrdset kohtlemist. Ja siin olid siis, tudengid olid eriti transteadlikud, et võib-olla siin ongi, et tudengid on ka isekeskis teinud temaatilisi üritusi, et siin see teadlikkuse tõstmine andis tulemusi. Ja ma ei teagi, siin kõik need protsendid on siin kenasti näha. Et võib-olla need ka vaimse tervise spetsialistid ja gynekoloogid siis on rohkem kokku puutunud trans- ja intersooliste inimestega ja tajuvad seda ebavõrdsust, mida need patsiendid võivad kogeda. Nüüd me selleks, et aru saada, et kuidas need hoiakud ja see teadlikkus, et mis selle taga on või kus see pilt tuleb, me küsisime ka seda, et kas inimesed ise viivad ennast kurssi LGBTI temaatikaga, et kas nad on ise koolitunud või hoiavad ennast kursis, et mitte siis niivõrd selline formaalne väljaõppe, kas ülikooli ajal neile sellest räägiti, vaid et kuidas nad seda teevad. Ja siin siis keskmiselt natuke alla poole kõigist tervishoiutöötajatest ütles, et nad on mingisugust koolitust saanud või ise ennast koolitanud. Ja kõige enam on siis sellel teemal hoidnud ennast kursis vaimse tervise spetsialistid, aga kõige vähem õed. Ja ma ise võib-olla siin ma pean täpsustama, et see esimene puudutas just jällegi lesbisid, geisid ja biseksuaalseid, et miks me siin läbi kogu selle uuringu lõime lahku seksuaalvähemused ja soovähemused. Esiteks, nendel inimestel on erinevad mured, nendel on erinevad vajadused tervishoiusüsteemis ja selle tõttu me siis päris paljude küsimuste puhul mõõtsime seda, et kas siin on mingisugused erisused, kui me küsime lesbide, geide, biseksuaalsete inimeste kohta või kui me räägime transinimestest ja intersoolistest inimestest. Ja eks meie hüpotees oli ka kirjanduse pinnalt see, et võib-olla need hoiakud on natukene ettevaatlikumad ja võib-olla isegi ka vaenulikumad trans- ja intersooliste inimeste suhtes ja tegelikult need tulemused ka natukene seda kinnitavad. Ja siin on siis see, et kui palju hoitakse ennast kursis trans- ja intersooliste patsientide tervishoiuvajadustega, et siin keskmine see protsent on siis väiksem. Aga sellegi poolest siis trans- ja intersooliste inimeste tervishoiuvajadusi peaksid siis tundma kõige paremini
just vaimse tervise spetsialistid ja nende hulgas siis on psühhiaatrid siin kõrgemate protsentidega. Nüüd me küsisime siis ka, et ütleme, et ma täna näitan ikkagi sellist väikest osa sellest uuringu tulemustest, et keda huvitab, siis ma arvan, hiljemalt esmaspäeval on Praxise koduleheküljel võimalik lugeda seda täisraportit. Kas mul on 5 minutit, kui palju? Sa vaatasid kella? Et saate ise lugeda pikemalt, aga võib-olla ma näitan ka natukene seda, et siin on ka teatud nagu paradoks, et kui me küsime üldisemalt mingisuguse väärtuse kohta, kas sa sekkuksid, kui sa näed, et tervishoiuasutuses koheldakse ühte nendest inimestest ebavõrdselt, et siis on valdav enamus ütleb jah, loomulikult. Kas sa oled sellega nõus, et iga inimene peaks saama elada kooskõlas oma sisemise tunnetatud siis soolise identiteedi, seksuaalse identiteediga, et seal on ikkagi valdav enamus tervishoiutöötajaid ütlevad selgelt jah. Aga kui küsida sellised natuke võib-olla spetsiifilisemaid küsimusi, et siis need protsendid on kohe teissugused. Et võib-olla see avabki siis seda, et kus me selle teadlikkuse hoiakutega päriselt oleme. Et näiteks kui me küsisimegi seda, et kas te siis oskate just perearstid ja psühhiaatrid suunata seda transpatsienti, kes tuleb teie juurde ja küsib, et ma tahan sooliselt üle minna ja ma tahan alustada hormoonasendusravi. Et siis perearstidest 63% ütles, et nad oskavad. Et see ei ole võib-olla üleliia kõrge protsent ja psühhiaatritest siis 59%. Ja me küsisime siis just ka sellise päriselu praktika kohta, et mis seal arstikabinetis toimub. Küsisime perearstide käest seda, et kui transpatsient on tema kabinetis, tema ID-kaardil vaatab vastu üks nimi ja sootähis, ta ise soovib, et tema kohta kasutatakse mingisugust muud sootähist või soolist identiteeti ja nime, et kas nad siis on nõus sellega või kuivõrd nad sellele patsiendi soovile vastu tulevad. Et siin 80% perearstidest vastas, et nad teevad seda. Et minu meelest on selline positiivne tulemus ja väga väike hulk, siis ainult 6% ütlesid ise välja, et nad seda ei tee. Et kas see ka päriselus on niimoodi, et seda muidugi me ei tea. Nüüd, mis puudutab hoiakuid, kuna need hoiakute väited olid kõik omavahel meil disainitud selliselt, et nad olid seotud, siis me saime selle pinnalt tekitada sellise hoiakute indeksi, kus siis mida kõrgem on see väärtus, ehk siis mida lähemal 5 pallile, seda sellised progressiivsemad või avatumad ja positiivsemad hoiakud inimesel on. Ja see indeks siis näitab siin eriala kaupa, et kõige positiivsemad hoiakud selle uuringu järgi on tudengitel. Väga väike vahe on siis vaimsed tervisespetsialistid on kohe seal kannul, aga mõnevõrra erinev on siis juba, kui me vaatame õdesid ja ämmaemandaid. Ja ma olen toonud siia sama hoiakute indeksi juurde ka selle, et siin ongi need mingid teatud paradoksid, et isegi kui me küsisime, et kas teie suhtumine muutub kuidagi halvemaks, kui tuleb välja, et teie patsient on näiteks lesbi või ta on transsooline, et seal puhul olid väga kõrged protsendid, et loomulikult mitte, suhtumine jääb sama heaks või siis sama halvaks, ma ei tea, lihtsalt ma kontrollisin, kas te olete üleval. Aga et kui näiteks küsida seda, et kas patsient võiks jätta oma seksuaalse või soolise identiteedi enda teada, et siis siinsamas päris ikkagi kõrge protsent vastajatest ütles, et võiks jätta, et ma ei taha seda kuulda. Et selliseid väikseid selliseid nagu paradokse või vastandlikke
kuidas ma ütlen, tulemusi oli siin uuringust nii mõndagi. Ma juba mainisin seda suhtumise muutumist, et siin on siis, me võtsime sellised küsimused, mida Eestis on ka laiemalt elanikkonna küsitud. Eesti Inimõiguste Keskus on läbi aastate teinud uuringuid, mis puudutab elanike suhtumist LGBTI inimestesse. Nüüd need meie uuringu küsimuste tulemused ja Eesti Inimõiguste Keskuse omad ei ole üks-üheselt võrreldavad selle tõttu. Need küsimused on väga sarnased, kui mitte isegi identsed, aga see skaala, millega vastata, on natuke erinev, et nendel on minu meelest 3. skaala, meil oli 5. Ja jällegi, et see on selline metoodiline otsus, mille me tegime, aga midagi natukene saab võrrelda. Aga küsisime siis jah, et kas suhtumine muutuks, kui inimene saab teada, et tema laps on lesbi, gei või biseksuaalne. Ja siin siis valdavalt öeldi, et et see ei muutuks. Nüüd protsendid on natukene väiksemad siis, kui me küsisime, et kas suhtumine muutuks, kui laps ütleb, et ta tahab sooliselt üle minna, ehk siis laps on transsooline. Et siin siis natuke üle 73% vastajatest ütles, et suhtumine ei muutuks. Aga siis need teised protsendid on siin ka ära toodud. Need nii ja naa, aga üldiselt ei nõustunud, ehk siis ütleme siin 6 natukene üle protsendi tervishoiutöötajatest nende suhtumine muutuks. Ja me küsisime seda sama küsimust siis ka kolleegide ja patsientide kohta, et siin on need protsendid on hästi kõrged. Et väidetavalt suhtumine ei muutu halvemaks, kui kolleeg tuleb kapist välja või kui siis patsient ütleb, et ta on trans- või intersooline. Need on ju väga rõõmustavad protsendid. Et selle üle tõesti oli väga hea meel seda näha. Ma juba mainisin, et see on üks näide sellisest nagu üldisemast väärtusi kaardistavast küsimusest, et kas LGBT inimestel on õigus oma elu elada nii, nagu nad ise soovivad. Ja siin on jällegi väga selgelt, et loomulikult neil on see õigus ja sellega ei ole probleeme. Kui aga küsida juba spetsiifilisemalt, et nad võivad või meie võime elada nii, nagu tahetakse, aga kui küsida väga spetsiifiliselt, et kas transsoolise patsiendi puhul peaks patsient saama ise otsustada oma soolise ülemineku jaoks vajalike teenuste üle ja sellist nagu filtrit psühhiaatri poolt ei peaks üldsegi olema, et siis on see pilt, vaadake, väga palju kirjum. Ja siin on siis see esimene must, need tulbad näitavad, et siin on vastus, et ei peaks saama. Ehk siis see autonoomia on paljude meelest piiratud ja siin on siis võib-olla jääb silma kindlasti see psühhiaatrite osakaal, et peaaegu 70% ütlesid, et transinimene peaks siis ikkagi käima läbi psühhiaatria kabineti selleks, et alustada meditsiinilises mõttes soolist üleminekut. Ja tudengid ja gynekoloogid, ämmaemandad on siin siis natuke selliste võib-olla avatumate seisukohtadega või hoiakutega. Täna on juba koolitusvajadusest räägitud, ma pikalt siin ei peatu, et tegelikult tajutakse seda koolitusvajadust, et siin on jällegi suur osakaal tervishoiutöötajatest ütles, et nende enda hinnangul nad ei saa väljaõppes piisavalt sellele teemale tähelepanu. Ja siin on tegelikult need protsendid, kes siis ütlesid, et ma olen saanud piisavalt väljaõpet, et need on väga madalad, et siin näiteks perearstidest siis 14%. Ehk siis see koolituspõld on lai. Ja samas siis ka ütleme selline avatus, et võib-olla võib ju öelda inimene, et ma arvan, et mul ei ole teadmisi, aga mul ei ole ka vaja neid teadmisi. Et ma arvan, et see hoiak on võib-olla midagi, mida
mida võib-olla näiteks aktivistid LGBTI kogukonnas on võib-olla kartnud, et ei tea ega tahagi teada, et seda ei ole, et Eesti tervishoiutöötajad arvavad, et LGBTI patsientide teemalisi täienduskoolitusi peaks pakkuma. Ja just, et ka kuidas suhelda patsientidega. Ja meil oli siis igas selles ankeediblokis oli ka selline avatud vastuste võimalus, et seal oli siis võimalik vabas vormis pikemalt natuke kirjutada oma soovitusi, et seda ka päris paljud kasutasid. Et just tahetakse seda sellist suhtlemiskoolitust, seda nii-öelda kultuurilist kompetentsi, aga ka väga konkreetselt oma töösse puutuvalt ja ka õiguslike aspektide kohta. Aga siis kokkuvõtteks ongi, ma juba tegelikult ka ütlesin, et sellised üldinimlikud väärtused ja see hoiakute pilt on pigem väga edumeelne ja ilus ja need sellised võrdsuse ja erinevuste austamise väärtused on au sees, aga need hoiakud on mõnevõrra ettevaatlikumad, kui küsida konkreetsemalt LGBTI kogukonna siis ühe konkreetse segmendi kohta või näiteks siis just see enesemääramise õiguse kohta, et mille osas on siis ettevaatlikkus suurem. Ja nagu ka juba mainisin, et paistab siis, et just see teadlikkus ja hoiakud vajavad tööd rohkem, mis puudutab trans- ja intersoolisi inimesi. Et võib-olla siin lesbide, geide ja biseksuaalsete inimeste teemadel, et võib-olla nendest teemadest on ka pikemalt räägitud, et siin need probleemid on väiksemad. Ja koolitust siis ka, et koolitust. Ja võib-olla siin ka praksise soovitus on see, et see uuring näitab, millised erialad või ametialad on need, kus siis võib-olla see teadlikkus on natuke madalam. Et võib-olla siis ütleme need asutused, kes siis teevad sellist süsteemsemat täiendkoolitust või planeerivad, et võivad siis võib-olla pidada silmas teatud gruppe, just õdesid ja ka perearste silmas. Et võib-olla vaimse tervise spetsialistidel on see teadlikkus kõrgem. Aga minu poolt ongi kõik. Aitäh, Mari-Liis. Kui teil on küsimusi, siis pidage kohvilauani vastu ja küsige neid Mari-Liisilt otse seal. Sest praegu jätkame me konverentsi teise aruteluga, selle teemaks on LGBTQI+ inimesed ja vaimne tervis. Ja seda arutelu juhib Paul-Joosep Vahtra, kes on Eesti Transinimeste Ühingu kaasjuht, lisaks Kvääri raadiosaate Lilla Agenda üks saatejuhtidest ja aktivistliku trummibändi Rhythms of Resistance liige. Ja me palume teised panelistid ka kohe lavale? Ei. Selge. Ma arvan, et teised panelistid saavad vaadata siit võib-olla paremini seda teiste ettekandeid ja siis tulevad pärast rääkima. Nii tore on tõesti näha teid täna siin nii palju, osad on tuttavad näod, osad on isegi enda arstikabinetist, et see on tõesti väga rõõmustav. Ja vaimne tervis selles mõttes, et see on Eesti ühiskonnas igal pool oluline teema ja samuti on ka LGBTQI+ inimestel vaimse tervise muresid. Aga siiski näitavad rahvusvahelised uuringud, et sellised probleemid on LGBTQI+ inimeste seas rohkem levinud. Et näiteks Soomes 2019 aastal läbi viidud kooliõpilaste uuringus selgus, et Soomes elavad seksuaal- ja soovähemustesse kuuluvad noored, et nad kogevad eakaaslastega võrreldes 3 korda enam ärevushäireid,
või ärevushäirete sümptomeid, 2,5 korda enam depressioonisümptomeid ning samuti ka kahjuks 2,5 korda rohkem üksindust. Aga see ei tähenda siin muidugi seda, et LGBTQI+ inimeseks olemine on see, mis põhjustab seda, neid vaimse tervise häireid või et nagu kõikidel soo- ja seksuaalvähemus inimestel on mingil eluhetkel need probleemid, aga see risk on ikkagi suurem. Ja proovimegi siis siin selles arutelus üheskoos arutada, miks need probleemid nii on, mis on Eesti olukord ja kuidas saaksid siis tervishoiutöötajad ja LGBTQI+ inimesed nagu ja aktivistid ja kogukond koos hoida ja parandada vaimset tervist. Aga enne kui me lähme selle arutelu juurde, siis esineb meile Elina Partanen, kes räägib vähemusstressi teooriast, et see on siin juba kõlanud ka see paar korda, see mõiste, ja räägib sellest, et kuidas mõista LGBT+ inimeste tervisenäitajaid ja tervisevajadusi läbi selle vähemusstressi teooria. Elina Partanen on koolitaja ning seksuaal- ja soovähemuste õiguste eestkõneleja ühiskonnas ja ka tervishoius. Elina on psühhiaatriale spetsialiseerunud meditsiiniõde, kes nüüd just keskendubki haridustööle. Ja võrdõiguslikkus ja eriti just tervisealane ebavõrdsus on alati olnud Elina huvi ja just eelkõige see, kuidas vähemusstress võib olla seotud seksuaal- ja soovähemuste tervisega. Palun siia Elina Partaneni. Thank you all. It's a honor to be speaking to you all. Let's skip the introductions because there was everything you need to know in that. So currently my research interest is in the minority stress theory and how it's connected to the health of the LGBT people. And I'll be using the word LGBT here because that's usually the one used in the research, sadly. But first on the background of the minority stress. The minority stress theory was developed to explain the health differences and the processes behind those health differences in the LGBT people. And the old research was about how being in the minority itself can cause depression, etc. When they were declassifying homosexuality as a disease, one of the counter-arguments was that research needs to prove that homosexuals do not have more depression than heterosexuals because that was extremely pathologizing view they had back then. The minority stress theory, it's usually cited to be made by Iva Žegura in 1995, but it was first proposed by Virginia Brooks back in the 1977 in her dissertation about the lesbian women and minority stress. This theory was completely forgotten about for 20 years after that, until Iva Žegura continued on that research and expanded upon it. It has to be noted that Virginia Brooks focused on the lesbian women and Iva Žegura focused on the homosexual men. And the research regarding other minorities has come pretty much after that. So it has been accumulating over the last 20 years, 25 years now. And the current model still heavily focuses on the original model proposed by the Iva Žegura in 1995. The minority stress theory is not based on any sole theoretical model. Instead, it uses many different theoretical models, mainly from the social sciences and from the psychological fields. Usually it's research in the psychology, social science, and social welfare. The research in the health sciences is still relatively new compared to that. For example, my main principle is nursing science and
preventive nursing science, how we can promote health by utilizing nursing methods. But we don't really use minority stress at all there. When I proposed it to my professors 5 years ago, they were just flummoxed about why we need something like this. And that was the reason why I started this research. Yeah. So the minority stress is often cited in many other minorities, also in the ethnic minorities, racial minorities, other people, microaggressions, but the research on those aspects is also quite new. In the last 3 years, there's been prominent research about using minority stress in chronic sicknesses and autistic people also. But the data from the last 30 years about is mainly on the LGBT people. But the minority stress theory has been popularized in media, meaning a lot different things that it is in the research currently. So about the minority stress model, main concepts are minority identity, meaning the person's own identity perceptions about belonging to the minority, how they feel about themselves, their identity, their expression of it. And then there's the minority status, which is observable minority, gender or sexual minority orientation. And that can be assumed status. It doesn't have to be that the person itself feels that they belong in the minority. They just might have some traits that others perceive that they belong to the minority. And these are quite large cultural factors as well. Then there are the two key concepts, distal minority stress and proximal minority stress. Usually distal minority stress is the one talked about. It's all the external events, discrimination, enacted stigma, violence, harassment, etc. But in this theoretical model, the proximal stressors are, I think, more important because they mediate and moderate how well that distal stressors affect the health. Because proximal stressors are person's own psychological factors. They take factors from the outside world and internalize them as a negative self-belief, as internalized homophobia, internalized transphobia, which can come in manifest as expectations of rejection and also negative values about their own identities, because they are just, current research has proposed, showed that even when our society has gone forward in the last few years quite a lot, the minority stress factors have not lessened at all. The amount of it in the quantitative research is the same as 20 years ago in the 95, 96. And the proximal stress has been proposed to be the reason, because the minority individuals still carry those internalized negative self-beliefs, and they can be accumulated by proxy from traumatic experiences by other people also. It doesn't mean that the person has to encounter harassment or violence themselves. It's enough that they see that happen in the society, in the media, in the news, in the political discussion. Other factors are prominence and valence, which are how important the minority identity is to the person itself, and the valence is negative or positive feelings associated with it. Integration is how well the minority identity is integrated in the person's own personal identity structure. Luckily, I'm not a psychologist, so I don't usually have to use these words. But here's the minority stress model, and next are the health outcomes. Minority stress has been extensively researched in the context of mental health. Research into physical health is a lot newer. And in scoping review I was doing 2 years ago, I noticed that there's a complete gap in research regarding minority stress and physical health of gender minorities. All the articles I found were about sexual minorities and that aspect. And
like the last person said, there's about 2 to 3 times higher risk for the depression, for the anxiety. There's a higher incidence of the substance abuse as a coping mechanism, eating disorders, suicide, self-harming behavior. They are well documented, but there are differences between the minority identities also in this factor. For example, regarding minority stress, from the sexual minorities, bisexual individuals were the most in the biggest risk being group, because they can face discrimination both from the heterosexual people and from the homosexual people, because you are not hetero or homo enough to be in the either group. And then from the gender minorities, the biggest risk was in the non-conforming people, non-binaries and female, trans femme people, because many cultures have many masculine aspects in them, which are connected to this. But the physical health outcomes are currently linked to the experiences of the chronic stress coming from the persecution, from the feeling of being minority, feeling of being less a person because of it. For example, minority stress, especially the proximal stressor, has been linked in blood work to be related to CRP and interleukin-6 factors, which are markers for stress in the body. And these can affect metabolic disorders, for example, cardiometabolic, autoimmune disorders, etc. And as a quick conclusion, because I have a habit of speaking way too much when I get into this subject, but I propose that the minority stress theory can be used in explaining why minority individuals, not only LGBT people, but all marginalized minority individuals, have higher incidences of negative health consequences. And minority stress can be used in health promotion. Usually we focus on curative care, meaning we treat diseases, sickness that's already there, but we should prevent those from happening. And I think, well, before I went to nursing, I used to be an engineer. So I always think that there's you cannot fix a problem without fixing what's causing it. That's what I propose here. And one research, I just can't remember the name of the author, noted that can the minority individuals be responsible for their own health if the health differences are caused by societal factors? I think there should be societal responsibility to promote minorities' health, because the health differences are caused by the factors they encounter in our societies. And especially the social healthcare professionals have a key role in promoting health. We can support the identity development. We have the possibilities to reduce stigma in social and healthcare settings. That doesn't always happen. For example, data I used previously, it was from 2016 in Finnish setting. It had about 500 social healthcare professionals answering them about does the encounter differ if the patient is LGBT individual? They answered that no, it does not. But on the next question, if the patient requests therapists to change their sexual orientation or gender identity, 75% of the professionals said, well, yeah, we can do that. And there's no evidence of doing that. And the reasoning behind that was, well, if the patient wants it, it's for the better of the patient. They have the authority to change their own health. So why not work on the conversion therapy in the healthcare? It's not banned in Finland yet, sadly. But we need multidisciplinary knowledge in the curative care, in the health promotion, in disease prevention, to promote the health of the LGBT individuals and to stop the stigma from happening. That is all. This is a quick presentation to minority stress. Aitäh Elinale. Thank you, Elina. It was
a very nice presentation. I forgot to mention that Elina is from Finland, but you probably understood. Next we have our own Estonian Triinu Ojalo, and I'll switch back to Estonian now. Triinu on kliiniline psühholoog ja dialektilise käitumisteraapia terapeut. Ta töötab laste vaimse tervise keskuses noorukitega ning lisaks on ta ka Tartu Ülikooli nooremteadurina psühhiaatrilise geneetika valdkonnas. Ja miks ta siin on see, et tema üheks erihuviks on vähemusgrupid ja vaimne tervis ning ta on täiendanud end ka transsooliste noorukite vaimse tervise alase nõustamise ja toetamise osas. Palun lavale Triinu Ojalo. Tere, mul on tõesti ka hästi hea meel siin olla, et mulle tundub, et me oleme sellistes väiksemates gruppides väga palju südant valutanud, mõelnud, arutanud, aga nüüd on siis see koht, kus me saame siin kõik koos olla. Ja teen ka siis sellise lühikese, kui siin enne on juba räägitud, et millised need üldised hoiakud on, vaated, praktikad, et võib-olla sellise insiderina, aga ilmselt ma ei ole kõige tavalisem valimi esindaja, et ma olen ikkagi natukene ilmselt rohkem selle teemaga kursis, aga ma püüan võib-olla omalt poolt siis natukene rääkida, et mis võiks olla sellised potentsiaalsed lahendused või välja pakkuda mõningaid mõtteid. Just eelmises ettekandes väga kenasti tegelikult oli juba öeldud, et vaimse tervise probleemide risk on kõrgem, et panin ka mõned numbrid, et need on päris ehmatavad siin, mis puudutab just suitsidaalsust või suitsiidi, et tõesti, kui on uuritud, siis nii noorukid on märkimisväärselt kõrgem suitsiidirisk ja USA-s tehtud transsooliste inimeste küsimustikus 39%, see oli väga suure valimiga küsimustik, ütles, et ta on ühe suitsiidkatse oma elus teinud, et see on päris ehmatav number. Ja tõesti, nagu ka Elina eespool rääkis, siis on siis kõrgemat levimust depressiooni, ärevushäirete, sõltuvushäirete, söömishäirete ja samuti ka traumajärgse stressi osas. Et loomulikult tuleb siin kindlasti ära öelda, et mingisugused faktorid vaimse tervise häirete tekkimisel on ikkagi üldised, universaalsed kõigil inimestel. Aga nagu ka tõesti Paul siin juba ütles, et on sellised spetsiifilised faktorid, mis lisavad siis seda riski. Võib tõesti lähtuda sellest vähemustressi mudelist, aga on sellised kroonilised stressorid, mida teistel inimestel tingimata ei ole. Et rohkem kiusamist, diskrimineerimist ja nii edasi. Lühidalt räägiks ka sellest, natuke on siin sellest otsapidi täna juttu olnud, aga millised on need põhilised takistused. Et stigma, diskrimineerimine, tõesti ajalooliselt on seda väga palju olnud ja see on niisugune nõiaring, see tekitab omakorda võib-olla uusi probleeme. Siis teine probleem kindlasti tõesti, et selliste teadlike ja kompetentseid, kes ka julgevad võtta neid patsiente vastu või inimesi, neid on vähe. Siis see avalikustamise hirm, et see siin ka otsapidi tuli välja, et ei julgeta võib-olla rääkida, et kuhu see mu haiguslukku läheb või mis sellest edasi saab, kas see saab mulle takistuseks kuidagi. Geograafiline barjäär samuti on seatud mõnevõrra ka nende spetsialistide vähesusega, aga igal pool kindlasti neid ei ole, et näiteks kindlasti maapiirkondades, väiksemates linnades naguni on vaimse tervise spetsialiste vähem, rääkimata siis võib-olla nendest spetsialistidest, kes on valmis neid patsiente vastu võtma. Ja majanduslik ka barjäär, et kuna see on jällegi üldine probleem, et vaimse tervise teenustele on raske pääseda, et siis kui mõelda erakliinikute peale, siis need teenused on ikkagi väga kallid ja sa kunagi ei tea siis, mis sa sealt saad. Näiteks ka korra ära, et me oleme siin palju rääkinud psühhiaatritest ja kliinilistest psühholoogidest, aga tegelikult vaimse tervise teemadega puutuvad kokku väga paljud spetsialistid, et muidugi esmatasandil tõesti perearstid, pereõed, kui võtta nüüd eriarstiabi tasand, mis siis sisaldab ka võib-olla haiglat ja siis ambulatoorseid vastuvõtte, et seal on tegelikult terve rida spetsialiste, kes patsientidega tegelevad. Ja siis on ka väljaspool neid tasandeid on veel mitmesuguseid koolipsühholoog, psühholoog-nõustajad, psühhoterapeudid, kogemusnõustajad, et neid inimesi on tegelikult väga palju, et me peame palju laiemalt mõtlema
peame arvestama seda, et nendel inimestel on erinev haridus, ettevalmistus, nad on erinevatest põlvkondadest, et nagu me kõik kahjuks mäletame, siis on olnud aegu, kus need vaated olid täiesti teistsugused, sealhulgas näiteks ka seadused olid teistsugused. Ja tõesti, nagu ka tuli siit eespoolt välja, siis need hoiakutes on ka ikkagi mõnevõrra erinevust nende spetsialistide vahel. Ja üks suur risk, mida mina olen näinud, on ikkagi see, et see võib langeda sellisesse mustvalgesse käsitlusse, et ühelt poolt siis selline võimalus, et ükskõik, mis vaimse tervise muredega keegi tuleb, et siis öeldakse, et see on sellepärast, eks ole, et sul on oma soolise või seksuaalse identiteediga mingid muresid, et see on see üks võimalik pool, aga siis on see teine pool, et nagu siin ka tuli välja, et mis see oli 19%, et pigem ärgu avalikustagu, et jäetaksegi tegelikult patsiendi loost need teemad täiesti välja ja tegeletakse siis üksikult, ma ei tea, depressiooni või ärevuse või millegi sümptomitega, mis tegelikult on üsna absurdne, sest kui me võtame ühe tavalise patsiendi, siis me räägime, millised on tema suhted, kuidas ta elus toime tuleb, räägime kõikidest nendest teemadest, aga siis miski pärast selle populatsiooniga äkki ärgu rääkigu või me ei räägi. Ja kui mõelda nüüd, mis siin kõige esimeses ka ettekandes kenasti välja tuli, et selle kaasava ja tunnustava käsitluse mis on siis uuringud ka näidanud, et mis selle sellised tulemused on, et mis see üldse on selline kaasav või tunnustav käsitlus, et see oleks siis selline unikaalne selline kogemust valideerivad hoiakud ja lähenemised siis praktikas. Ja on ikkagi uuringutes leitud, et need vaimse tervise näitajad on paremad, nende spetsiifiliste stressoritega toimetulekuoskused on paremad, see terapeutilise suhte kvaliteet on parem, mis on ju kõige alus, et saaks koostööd teha ja tõuseb ka ikkagi, kasvab see abi otsimine, et nagu siit ka varem välja tuli tõesti see üldse tervisesüsteemi vältimise probleem. Mis meil siis on vaja hakata mõtlema ja teha, et meil on tõesti vaja selliseid süsteemseid muutusi, alustades tõesti sellest, et see ravikeskkond peab olema turvaline ja kaasav. Et alates sellest, et meil on need sooneutraalsed tualetid või ka näiteks need samad sellised kleepekad või sildid, et inimesed tunneks, et ma saan siia tulla, ma olen siia oodatud, ma olen siin mõistetud, et siin aktsepteeritakse minu soolist ja seksuaalset identiteeti ja austatakse seda. Sinna alla käib siis nimi ja kõik see muu. See nüüd tähendab seda, et tõesti see peab hakkama kuskilt juba administraatorist peale, kuni siis spetsialistidena välja. Täna on tõesti olnud päris palju juttu sellest harimisest ja koolitumisest, et mina pean ka seda äärmiselt oluliseks, et seda teadlikkust ja kompetentsi tõsta. Ja ma tahaks võib-olla rõhutada seda, et need üldised põhimõtted, võib-olla ka need, mis on siin lehel, peaksid olema kõikidele inimestele, kes tervishoius, olgu see kas või koristaja, see, kes tervitab inimesi uksel, peaks harima kõiki tervishoiuasutustes töötajaid. Tõesti abistaks ilmselt sellised kirjalikud juhised, mida saaks ka võib-olla juba asutuste sellistesse asutuste enda dokumentatsiooni sisse viia, kui keegi tööle tuleb. Aga tõesti siis eraldi need inimesed, kes üks-ühele rohkem tegelevad siis vaimse tervise ja muude raskustega, et neid tuleks siis tõesti põhjalikumalt harida, et see kindlasti oluline, et see oleks õppeprogrammi osa ja siis, et oleks pakutud ka selliseid täienduskoolituse võimalusi. Ja ideaalis ma ikkagi näeks, et oleks mingi veel väiksem hulk inimesi, kes saaks sellele sügavamalt spetsialiseeruda. Meil on kindlasti vaja ka hindamisvahendeid ja neid adapteerida, et näiteks vähemustressi hindamisvahendeid meil hetkel Eestis üldse ei ole, et ei ole ka seda sellist identiteedi kogemuse küsimust ja isegi tegelikult seda gender braidi ei ole eesti keeles, et me peame ka sellega tegelema. Ja loomulikult uuringud olen ka siin välja toonud just selle mõttega, et kui me tahame tõenduspõhiselt pakkuda paremat tuge ja ravi, et siis meil on ka ikkagi vaja millelegi toetuda, et mis meie oma inimesed siin vajavad. Ja kui mõelda veel nüüd siis sellise psühhoterapeutilise või psühhosotsiaalse poole pealt, et siis kindlasti me peame patsienti või siis klienti terviklikult käsitlema ja arvestama ka neid spetsiifilisi riskifaktoreid tema vaimse tervise osas. Need sekkumised peavad olema tõenduspõhised, aga ka tõesti individualiseeritud ja kohandatud,
et viimastel aastatel on hakatud näiteks proovima ka kohandada selliseid tuntud psühhoterapeutilisi sekkumisi vähemustele, näiteks ka minu enda dialektiline käitumisteraapia on tehtud uuring, kus on siis vähemusstress lisatud oskuste hulka ja see on andnud väga palju lubavaid tulemusi ja mis on ka võib-olla minu üks siinoleku põhjus, on see, et väga oluline on tõesti koostöö siis teiste tervisespetsialistidega, kes ka nende patsientidega tegelevad, et nagu terviklikult käsitleda ja tõesti kogukondlike organisatsioonidega, et me peame üksteisele kätt ulatama, et koos edasi minna, et tõesti iga inimene, kes meie juurde jõuaks, tunneks, et ta on nähtud, kuuldud, mõistetud. Aitäh! Aitäh sulle, Triinu! Nüüd kutsuksin lavale ka teised paneelis osalejad. Nii, Heda Lippus Metsaots. Ja siis on meil Eva Koplimets. Lühidalt tutvustan ka nende tegemisi. Heda Lippus Metsaots on arst-resident psühhiaatria erialal. Oma doktoritöös käsitles ta isikute vaheliste vägivalla levimist Eestis ja selle tervise mõjusid. Heda erihuviks on seksuaalmeditsiin ning ta on sertifitseeritud seksuaalnõustaja. Ja Eva Koplimets on Eesti LGBT Ühingu koostöökoordinaator. Ta koordineerib ja toetab nõustajate tiimi ning on ka ise üks kogemusnõustajatest. Ta on lõpetanud Tartu Ülikooli sotsiaaltöö eriala ja pikalt töötanud puuetega inimestega. Tema huvi ja kirg on inimesed oma mitmekesisuses. Nii, ja siis hakkame vestlema. Nii, esimese küsimusena Elina, if you need some kind of translation, you can ask me for a question, but otherwise I will speak in Estonian. Okay. Mida me üldse teame Eestis LGBTQI+ inimeste vaimse tervise olukorra kohta? Ma arvan, et see on hea koht, kust alustada, et teadmist on kõige alus. Kas on keegi, kes tahab alustada? No alustamise kohta on ilmselt see, et me ei tea väga palju, kahjuks. Et kogukond on ise natukene uurinud üht-teist ja meie, kes me puutume tõenäoliselt patsientidega, et meil on selline üks-ühele mingisugune, kui me neid piisavas koguses näeme, tekkinud mingisugune tunnetus, et mis need murekohad on, aga tegelikult tõesti meil oleks vaja sellist süsteemsemat uurimist. Et nagu ma ütlesin ka oma ettekandes, siis selleks, et me saaksime pakkuda seda parimat tuge, meil on natuke vaja sisendit. Hetkel mul vist midagi otseselt lisada ei ole, aga tõesti selleks, et ka pidurdada seda nagu väärinfo levimist ja selliseid nii-öelda kuulujutte, et keegi on kohanud mingisugust patsienti, seal on näiteks olnud mingisugune probleem ja siis seda laiendatakse kõik kogukonna peale. Et selliste asjade vältimiseks ma arvan ka, et oleks väga hea, kui meil oleks tegelikult tõenduspõhist informatsiooni, milles me saaksime reaalselt lähtuda. Jah, sest tõesti üks võib-olla selline väärinfo, mis levibki on, et võetakse nagu liigselt, et kõik näiteks kas transsoolised või LGBT inimesed on kuidagi, võetakse natuke nagu ühe mütsiga, aga tegelikult need vajadused on hästi erinevad ja seda infot meil olekski vaja. Me ei tea võib-olla meditsiini kohta, aga näiteks üks uuring, mis me tegime aastal 2018, on koolikeskkonna kohta. Ja kui mõelda, et inimesed kasvavad suureks meie koolikeskkonnas, need on nende väga mõju selline alustunnetus, kuidas ühiskond mind kohtleb, kuidas võimupositsioonil olevad inimesed mind kohtlevad. Selle teadmisega tulevad nad edasi meditsiinisüsteemi. Kui nad on olnud halvasti koheldud koolisüsteemis oma õpetajate või teiste täiskasvanud töötajate poolt, siis neil on automaatselt ka selline tunne, et ega ma kindlalt ei või täiskasvanuid usaldada, ma ei või spetsialiste usaldada, et sellega peavad tervishoiuteenuse osutajad arvestama, et inimesed ei tule tervishoiusüsteemi null elukogemusega. Neil on juba allkogemused, kus neid on halvasti koheldud.
et seal koolikeskkonna uuringust tuli välja, et 57% vastanutest ütles, et olid kuulnud homovaenulikke kommentaare õpetajatelt ja teistelt koolitöötajatelt. Üle poole on kuulnud võimupositsioonil olevalt inimeselt nende kohta negatiivseid märkuseid. Ja siis nad tulevad sinna arstikabinetti, nad näevad samasugust täiskasvanud isikut, nad ei julge tulla kapist välja. Nende hirmud on juba põhjendatud nende varasemate kogemustega. Et esimene asi, mida tuleb hakata tegema, ongi enda turvalisuse tõestamine tegelikult. Kuigi inimesed mõtlevad, et nad võiks ju mulle kapist välja tulla, ma olen turvaline isik. Aga kust see inimene sinna tulles seda teab? Siin on ka 19% vastanutest on öelnud, et on kuulnud väga sageli või sageli õpetajatelt või teistelt koolitöötajatelt negatiivseid märkusi soolise eneseväljenduse kohta. See on iga neljas inimene, iga viies ikka, vabandust, iga viies inimene on kuulnud sageli või väga sageli. Jällegi, kuidas ma siis julgen tulla arsti juurde ja öelda, üldse julgen tulla arsti juurde väljendades ennast nii, nagu ma ennast tegelikult tunnen. Ma kardan jällegi, et sealt võib tulla see negatiivne tagasilöök. Et 21% õpilastest näiteks puudus vähemalt ühel koolipäeval kuus, sest nad tundsid, et kool või koolitee ei ole neile turvaline. Jällegi, iga viies puudus vähemalt ühel päeva kuus, seda väga-väga palju. Ehk siis see koolikogemus on juba nii selline raske olnud, et see usaldus täiskasvanute vastu on seal saanud väga palju viga. Ja meditsiinisüsteem saab siis need juba haavatud inimesed enda juurde. Nii et esimese asjana tulebki hakata tõestama seda, et meie juures tegelikult on turvaline, sest tullakse teadmise ja tundega, et täiskasvanud ei ole turvalised. Aitäh, Iva. Siit edasi minnes ma mõtleksin, et kui me praegu nagu väga täpselt ei tea, mis see vaimse tervise olukord on, me võime aimata on ju praktilise kogemuse ja Euroopas mujal tehtud uuringute põhjal, siis kuidas teie oma igapäevatöös LGBTQI+ inimestega näete seda olukorda või seda vähemustressi avaldumas? Võib-olla I would start and ask this question first from Elina, as it's pertaining to your presentation, but others can later continue. How do you see the minority stress expressing itself in your work? When I was still doing clinical work as a mental health nurse, I often had patients come to me 2 or 3 or 5 times without telling the real reason why they are coming. And then suddenly when they are leaving, they just said about, well, I'm not sure about my gender. So I've been talking about depression, about the workload, about the burnout, whatever reason they had. I've had a patient come to me complaining about back pain. And it was really about gender identity issues. But they sort of come in and test you as a professional. How do you react to them? How they may drop little cues along the way and just feel you how you are. And I've had many patients send me an email afterwards saying that do I know a doctor that's safe for them? Can I refer to them to some doctor or some other unit or anything like that? It's a general lack of trust that they have for the professionals, and it's usually not about the professional itself. When I'm talking to other healthcare professionals, it's usually, I say that if you get any patients that are defensive when they come in, it's not about something you've done, it's something they have experienced in the past that's
causing the defensive, the concealment, hiding the identity, etc. And it's the problem in Finland also that many minority individuals that can use social healthcare services, they don't use those because they feel they might get discriminated in them. That's a prominent problem regarding same-sex couples and social services for them, for example, the childcare setting. Because they feel that if they come to the social services, they may get discriminated or they may bring shame to their own minority group. So they kind of generalize their own identity that anything they experience may bring shame to other minorities of the same kind also. Ma võib-olla tooksin välja selle, et nagu laiema probleemi Eestis, et arstide väljaõppes üldse tegelikult nagu seksuaalmeditsiin kui selline osana puudus, vähemalt sel ajal, kui mina õppisin, ma ei tea, kas praegust on midagi siin integreeritud, et meil oli igasugune günekoloogia, aga see on väga spetsiifiline, et see ei ole otseselt nagu sellisest normaalsest seksuaalsusest rääkimine üldse, et meditsiinitöötajad tunneksid ennast vabalt rääkides sellistel teemadel, et paljudel meditsiinitöötajatel on endal nagu selline häbitunne seoses kõikide nende teemadega, et tuntakse mingit sellist nagu piinlikkust või ebamugavustunnet, et kuidas ma nüüd seda küsin ja kas ma ikka küsin ja äkki see ärritab patsienti, seatakse need asjad küsimata, selle tõttu tehakse täiesti vale otsuseid. Kõige lihtsam näide, ei küsita inimese seksuaalsete praktikate kohta, võetakse analüüsid valest asukohast, eks ju. Et see on lihtsalt selle tõttu, et ei julgeta küsida ja eeldatakse ja kõigi paraku sükene eeldus on sükene heteronormatiivne, hästi lihtsustatud ja siis lähtutakse sellest, et kõik ju siis on ikkagi heteroseksuaalsed, siis soolised ja tehakse sellised eelduseid selle asemel, et küsida. Ja mida ma ka olen näinud, et kui küsitakse, siis küsitakse seda sellisel viisil, et see on küsijale ebamugav ja siis klient või patsient loomulikult ei tunne ennast nii mugavalt ja turvaliselt, et ta tahaks seda teemat hakata avama. Et selleks, et saaks millestki rääkida, peab see inimene, kes küsimust esitab, tundma ennast sellest teemas nagu mugavalt. Ja ma arvan, et see on üks nagu esimesi kohti, mida olekski tarvis, et selline üldine nagu seksuaalsusest rääkimine oleks meditsiinitöötajatele mugav. Jah, et ma võib-olla tooks juurde veel selle, et mina olen nagu, kuna ma töötan põhiliselt noortega, noorukitega, et siis isegi võtnud oma praktikas teinud nii, et ma räägin kõikidega peaaegu seal, võib-olla on mõni väga selgete näidustustega, kellega ei ole vaja, aga suurem osa, kui on selline psühhoterapeutiline protsess, siis ma räägin nendel teemadel. Ja üks põhjus on see, et seal on see harimisvõimalus, et need inimesed ju lähevad ka välja ja kohtuvad teistega, et neile selgitada, et on erinevaid inimesi, on erinevaid võimalusi. Ükskõik, kui tal tuleb täiesti, et sootunnetus langeb kokku ja on heteroseksuaalne, siis ma olen vähemalt ka natukene selgitanud talle, et on teistsuguseid võimalusi, aga see loob sellise põhja, et kui ma seal normaliseerin, seletan, ise sellest suudan niimoodi rahulikult ja vabalt rääkida, siis sellega tullakse kaasa. Aga see on ka võib-olla midagi, mida tõesti tuleb õpetada, et kuidas nendest asjadest ikkagi rääkida. Kuidas neid küsimusi küsida, nii et sul ei ole endale ebamugav ja ka sellel loomulikult siis ka vastajal. Jah, see on ilmselt omaette oskus, et kuidas võib-olla sellest valehäbist üle saada, mis on normaalne mõnes mõttes, aga millest saab üle väga. Seda siis normaliseerida, et see on normaalne, et see võibki tunduda alguses raske ja ma ei usu, et mul ka esimesed korrad see jube, ma ei tea, ei ole ju, on ju. Aga et võib-olla see on, vahel kui ongi, et see ongi võib-olla alguses nii ja nagu iga harjutamisega läheb tegelikult lihtsamaks. Aga kuidas sa nagu selle teema sisse tood? Kõigepealt on nii, et on selline üldine võib-olla kontakti loomine ja natukene tavaliselt kohe ei lähe selle teema juurde, ühel hetkel
mina olen ikkagi aeg-ajalt kasutanud tõesti neid, kas seda gender breeti või neid joonistusi, noorukite ja lastega see on võib-olla selles mõttes lihtsam siis, et täiskasvanule ilmselt seda ette panna tundub natuke infantiilne võib-olla. Aga et selle, või vahel on ka tõesti nagu jutu sees saab selle sisse tuua, et kui hakata näiteks inimese suhetest rääkima või sellest, kuidas ta ennast tunneb või milline inimene ta üldse on, et siis saab selle teemaga sinna sisse tuua. Ma mõtlengi siin kohal, et mis on muidu veel sellised võimalused, kuidas saavad vaimse tervise spetsialistid või siis ka arstid, kellel on veidi rohkem teadmisi, et kuidas nad saavad toetada oma LGBTQI+ patsiente? No meie oleme, kui ma töötasin ka lastehaiglas, et ma arvan, et üks asi ongi see, et esiteks selline normaliseerimine, toetamine ja kohati nooremate inimeste puhul ka nende kokkuviimine kogukonnaga. Et on ju neid inimesi, kes tegelikult väga tahaksid saada tuge kogukonnalt, aga neil ei ole tegelikult teadlikkust, et kust seda kontakti üldse leida. Ja selles mõttes siis on nende jaoks selline esmane informatsioon, kas või kodulehekülje jagamine või siis oled kogemusnõustajaid, eks ju, kutsunud lastehaiglasse, et sellised asjad, eks ju, on hästi sellised jõustavad inimestele. Et just see esmane kontakt, et kui ongi patsient, ongi 11-12 aastane, võib-olla väiksemast kohast pärit, vanemad ei ole niivõrd, nagu neil ei ole vanematega niivõrd usalduslikku suhet, nad ei olegi saanud kellegagi sellest teemast üldse kunagi varem rääkida. Ja täitsa ongi see, et nad esimest korda näiteks räägivadki meile sellest, et just siis, et viia kokku kogukonnaga, nad näevad, see jõustab neid ja siis sealt tuleb ka see julgus tegelikult, et nagu edasi otsida neid kontakte tegelikult. Ma arvan, et see on üks kõige olulisemaid asju. Jah, ma olen täitsa nõus, et ühelt poolt see tõesti see normaliseerimine ja see toetus on tõesti nii oluline, et ma just eelmisel nädalal, praegu tuleb kõige lähemast ajast meelde olukord, kus minu juurde tuli üks patsient, kes oli nagu tõesti pendeldanud siis erinevates kohtades erinevate inimeste juures ja me vist 10 minutit rääkisime ja ta hakkas õudselt nutma ja et kuidagi lasin sellel hetkel korra olla ja siis küsisin ja siis ta ütles, et ei, et see ei ole halb nüüd, see on lihtsalt kergendus, et ma saan päriselt esimest korda rääkida ja nii, et ma tunnen, et mind ei mõisteta hukka, et mult küsitakse õigeid asju. Ja lisaks tõesti sellele toetusele, et mida me veel saame teha, eriti näiteks just transsooliste inimestega on see, et ikkagi koos mõelda selliseid probleemilahenduslikke viise, et kuidas selle soodüsfooriaga toime tulla. Et toon siin näite, et näiteks patsient, kes ei suutnud pesemas käia absoluutselt, hakkasime mõtlema läbi, et mida siis reaalselt saaks teha. Vannituba on ju teatavasti äärmiselt valgustatud, peeglid, väga ebamugav, ei suutnudki. Pesi kuidagi kraanikausi juures. Ja siis me mõtlesime läbi, et hea küll, et ei pane tulesid, näiteks küünlad, natukene vähem valgust. Peeglid saab kinni katta, et ka selliseid asju, vahel võib-olla ise ei jõua, tundub katastroof, ma ei suuda, aga sellist probleemilahenduslikku terapeutilist käsitlust me saame ka juurde pakkuda kindlasti. Ja ma tahtsin veel lisada, et üks asi, mida me saame ka veel teha, on vanemate harimine nooremate puhul. Ja seal on just mõnikord nagu abiks see, kui arst on nagu või psühholoog, kes iganes on toeks selles, et näiteks seletadagi vanematele, miks on tarvis näiteks mingit binderit osta. Vanemad võib-olla ei tule selle peale, patsiendil endal ei ole nagu seda soovi sellist asju võib-olla rääkida või nõuda või küsida ja siis kui nagu keegi tuleb talle appi ja selgitab selle vajadust ja võtab ära selle barjääri nagu selle abi küsimisel, see võibki olla nii lihtne asi nagu binder, mis tegelikult selle konkreetse inimese elukvaliteeti oluliselt tõsta. Et jah, et vanemate harimine ja nendele ka nagu selgitamine, et kuidas toetada oma last. Ja vanemate puhul veel kindlasti see osa, et ka neil on see oma protsess, et neil on
mingid lootused ja mõtted olnud oma lapsega seoses, et ka neid tuleb nagu toetada, et nad saaks jällegi taaskord oma lapsele kõige paremini toeks olla, et see nende võiks isegi öelda niisugune leina või kaotuse protsess, et ka sellega me ikkagi peame tegelema, sest kui vanem kukub seal kõrval kuskile auku, et siis ta ei suuda tegelikult ka oma last toetada, et seal on tõesti taga ka seda hirmu, et last diskrimineeritakse või mis tast saab või nii edasi, et sellega me kindlasti saame ka aidata. Ja ma täiesti nõustun selle teie te mõlemad viimasena mainisite seda vanemate toetamist, et seda on ma tunnen hästi vaja, hästi palju. Ja isegi ma ei tea, kuidas seda teha, aga isegi täiskasvanud inimeste vanemad. Et kuna aga eriti just laste ja noorte puhul on see, et nemad ju elavad oma vanematega koos enamasti, et ehk siis nad sõltuvad vanematest nii palju ja kui vanemad tõesti ei mõista seda teemat ja võib-olla keelavad või ei taha sellest rääkida, et see paneb noore võib hästi üksinda jätta ja selles mõttes, kui on mingilgi määral võimalik toetada või suunata vanemaid abi otsima, siis see on väga-väga teretulnud. Meil on ka transinimeste vanemate tugigrupp, kes käib kord kuus koos just sellel samal põhjusel, et kui vanemad on toetatud, siis nemad saavad toetada oma last. Kui vanemad on augus, siis nad ei saa toetada oma last. Ja need lapsed, keda vanemad ei toeta, nende suitsiidirisk näiteks on 8 korda suurem. Lihtsalt sellepärast, et vanemad ei toeta neid. Et teadlikud ja toetavad vanemad on parim asi, mis laps saab omada. Ja ma arvan, et sellise teadlikkuse tõstmise juures on näiteks väga hea ka meie omavaheline koostöö, et üks asi on näiteks rääkida seda, et võtame näiteks transinimesed, et näed on olemas ja binderid on vajalikud ja kõik muud asjad, aga üks asi, mida teie kui tervishoiuteenuse pakkujad ei saa pakkuda, või me olemegi selles vallas koostööd teinud, on näiteks eeskuju, et meie ühiskonnas ei ole transinimesi näha. Eesti meedias ei ole transinimesi. Väga harva. Ja siis tekibki siuke tunne, et ma olen ainus transinimene Eestis ja ma ei näe, mis see minu tulevik võiks olla või kuhu ma kasvan, kes on minu eeskujud või keegi, kelle moodi ma võiks olla, et ma näeks üldse, et mis seal tulevikus, et saab olla tulevikus igati toimiv ja tore elu, et meil on kogemusnõustajad ja ongi käinud niimoodi kogemusnõustajad kohtumas, et tekibki see nägemus, et Eestis on ka olemas transinimesed ja jumala okei, ja ma saan elada niimoodi ja see ei ole kuidagi maailma lõpp, et inimesed elavad ja see ei olegi maailma lõpp. Ja seda nii lastele kui ka nende vanematele, et vanematel on ka siuke tunne, et aga mis mu lapsest siis saab, sest kui me ei näe neid inimesi, siis meil ei olegi nägemust, et mis tast siis saada võiks ja see nägemuse puudumine tekitab väga palju hirmu. Kui ma näen sellist täiskasvanud transinimest elamas oma elu ja ilusti hakkama saamas, siis mul on kohe palju vähem seda hirmu, et mis mu lapsest võiks saada. Need on väga ilusad mõtted. Ma just mõtlen, et kas on, siin on palju räägitud terve selle päeva jooksul sellest, et kuidas oleks vaja koolitada spetsialiste, aga kas on veel mingid mõtteid, et millist tuge vajavad vaimse tervise spetsialistid või arstid? Ja selles mõttes, et see koolituse teema on siit tõesti mitu korda läbi käinud, et siis on see küsimus, et kes teeb neid koolitusi. Just. Ja mis mina näen, et oleks hädavajalik, et riik konkreetselt teeks tellimuse sellele, et meil oleksidki seksuaalmeditsiini eksperdid Eestis, sest nagu me põgusalt siin arutasime ka, et hetkel see on meil selline üsna kulukas hobi, sest paraku välismaal ennast koolitamas käia ei ole väga odav. Eestis paraku meil ei ole see kompetentsi, kus me saaksime õppida. Ja selles mõttes ainukene võimalus, kus ta omandada ongi välismaal. Euroopas on juba olemas
seksuaalmeditsiini residentuur, ta paraku Eestis, eks ju, ei ole, ilmselt ka lähiajal ei tule. Et selles mõttes ma näen, et siin oleks see vajadus, et riik oma koolitustellimuse näol või kas või siis mingisuguse spetsialiseerumise näol rahastaks inimeste väljaõppimist välismaal, et me tõesti saaksime selle kompetentsi ja siis sealt edasi meil oleks võimalik liikuda sinna poole, et me saaksime hakata Eestis koolitama ka teisi inimesi, sest see peab olema niimoodi, et keegi on nagu nii-öelda spetsialiseerunud, kes siis õpetab, me ei saa ise teha niimoodi, me põlve otsas õpime ja siis põlve otsas õpetame ja siis kõik on selline enam-vähem, aga et minu arust meil oleks vajadus teatud sükse grupi järgi, kes ongi täiesti välja õppinud spetsialistid. Jah, ja see peaks tõesti olema, praegu on tõesti nii, et kas või meie hedaga, et me lihtsalt ise põhimõtteliselt oma kuludega käime ja õpime vabast ajast. Et kui oleks selline riigipoolne tellimus, et üks grupp inimesi, ütleme siis kõik need valdkonnad, mis on seotud ja olekski selline tellimus ja rahastus seal, et see kindlasti annaks ka päris palju juurde. Ja mis on selle võib-olla teine pool selle koolitamise juures, tegelikult meile on ka päris suur pinge, et kui midagi haiglas jälle küsimusi tekib, siis tulge teie rääkige, et meie nüüd, hea, et patsiendid seda küll tegema ei pea, aga see on ka, et siis võetakse need üksikud inimesed ka ja meile langeb selline tohutu pinge, et me peame siis käima rääkimas ja igal pool seletamas ja miks tuleb nii teha või miks tuleb naa teha, et see tuleb ka kõik tavaliselt selline lisatööna. Aga samas ma tahan jälle tuua võib-olla positiivse noodina siia kõrvale, et olen tõesti oma lasteaias päris palju neid koolitusi teinud, et muutusi on ka näha. Et selles mõttes, kui inimestega rahulikult rääkida, harida, et vahel mulle tundub, mis juhtub, on see, et tekib selline põrkumine. Et mõlemalt poolt lennatakse hästi tugevasti peale, et arstid ei oska või ei tea või ei saa. Ja siis arstid tunnevad sellist, et meid rünnatakse ja vastupidi ka. Et tegelikult see peaks olema selline dialoogi vormis, et kui mina olen ka neid koolitusi teinud, siis ma kuulan need inimesed ära, et igal ühel on õigus öelda ja samal ajal ma saan ikkagi anda selle viimase ja parima info, mis meil teada on ja seda, et toon selle fookuse tagasi, et meie praegu eesmärk ei ole see, mis on meie võib-olla kellegi enda, ma ei tea, maailmavaade, vaid see, et mis on selle patsiendi heaolu. See, et temal oleks praegu parem ja siis tavaliselt see tuleb õigesse kohta, see fookus. Ja siin Eva veel ütleb oma kommentaari ära ja siis võtame paar küsimust, et muidu äkki me ei jõuagi küsimusteni. Mina ütleks, et tellige meilt koolitusi ka, et meil on väga hea koolitaja Kristel Rannaääre. Tema küll ei räägi meditsiinilisest aspektist, vaid räägib just sellest sotsiaalsest ja inimõiguste aspektist. Aga miks see on väga oluline, on see, et täpselt see, mis räägiti Malta kogemusest, et seda meditsiini aspekti ei saa õpetada inimestele enne, kui neil ei ole see baasteadmine sotsiaalsest aspektist olemas. Et mida need tähed täpselt tähendavad, mis need sõnad on, kui mitmekesine see maailm tegelikult on. Nii et ma soovitaks väga alustada just sellest Kristeli koolitusest ja siis saab sinna peale hakata edukalt ehitama neid meditsiini teadmisi. Nii, võtaks publiku küsimused. Paar tükki. Jah, Rodion oli seal. Kas ma võin ühe asja ära öelda enne, kui me küsimuste juurde läheme? Ootad äkki. Okei. Kas ma viin ise sinna või kuidas? Okei, selge. Ma arvan, et ma võin seda täitsa teise nurga enda küsimusega. Kuivõrd seotud sinu küsimus on? Võib-olla see ei ole isegi küsimus. See ei olegi küsimus, see on kiire kommentaar, asi, mida ma kindlasti tahtsin täna ära öelda ja ma ei taha sellest ilma jääda. Meil on olemas sellised, kõik on teretulnud sildid. Miks ma neid reklaamin on see, et teile ei ole näkku kirjutatud, et teie olete sõbralikud ja toetavad inimesed. Homofoobid võivad näha välja täpselt samasugused inimesed nagu teie, transfoobid samamoodi. Te peate kuidagi millegagi andma märku,
minu juures võib rääkida, minu juures võib kapist välja tulla, ma olen toetav. Meil on need sildid täpselt selle jaoks tehtud, te saate panna seda endale uksele, seinale, aknale, kuhu iganes. Kui inimene märkab seda silti, on palju suurem tõenäosus, et ta julgeb teile kapist välja tulla. Neid silte saab hiljem kas minu käest või siis Aili käest, et võtke julgelt neid silte kaasa ja pange endale välja. Ja ma arvan, et teid võib üllatada, et sellel on päriselt ka mõju. Tänan. Ja ma tahtsin tegelikult seda küsimust juba pika aja küsida ja ma arvan, et see teeb seda terve olukorda natukene keerulisemaks. Aga siin on on palju räägitud, et transinimeste olukord Eestis on suht raske ja mitmes külges, et abisaamine, olukord ühiskonnas ja muud need asjad. Aga ja ma ütlesin ka, et ma ise olen transinimene, et ma tean, millest ma räägin. Aga siin on veel üks selline aspekt, et mitte kõik Eestis elavad inimesed räägivad eesti keelt hästi ja meil on ka päris suur vene rääkivate inimeste kogukond. Ja siis nende olukord on veelgi hullem, sest sai mainitud, tegelikult see minority stress, the way it adds up together with being not Estonian enough, not cishet, not whatever else, it kind of adds up. And ma väga nõustun selle mõttega, et kogukonda leidmine on see üks asi, mis aitab kõige rohkem võib-olla. Võib-olla see aitab isegi alustada seda kõiki meditsiinilisi asju, sest nii sa vähemalt saad kokku inimestega, kes on sinuga sama meelt. Aga siis need inimesed, kellel ei ole seda keelt, nad ei saagi isegi sisse sinna minna. Ja vanematest ka sai räägitud, et vanematel on väga vaja seda supporti. Ma ise olen seda näinud, aga mul oleks küll väga hea meel, kui mu ema läheks, aga tal ei ole mitte kusagile minna, sest keegi ei tee seda vene keeles. Kuigi ta on eestlane, ta on elanud siin see terve elu. Ja ma arvan, et see on ka üks koht, millest saaks mõelda, aga ma saan aru, et eriti praeguse poliitilise kliimaga sellest on väga raske rääkida. Isegi kui mina käin nendest transühingu kohtumises, ma näen kedagi, me räägime natukene, mulle tundub, et nad oskavad vene keelt. Siis ma küsin, kas sa oled venelane? Siis nad vaatavad mulle otsa ja mõtlen, mitte halvas mõttes. See ei ole normaalne. Ja seda ma mõtlen, et oleks väga vaja tööd teha, et seda kogukonna teha suuremaks ja otsida need inimesed üles, kes võiksid seda mitmes keeles teha, sest jällegi mul on isegi täiskasvanud sõbrad, vene keelt räägivad, eesti keelt nii ja naa. Inglise keelt nad mingil määral oskavad, aga lihtsalt isegi see koht, et raske on sisse tulla, kui kõik on eestlased. Sa oled sa tunned ennast natukene võõrana, nad ei saa minust aru niivõrd palju ja selleks peaks midagi tegema. See on väga hea kommentaar, see on täiesti väga hea kommentaar, et see vähemusstress kuhjub, mida rohkem identiteete, või mitte identiteete, mida rohkem neid vähemusi, tunnuseid ristub, et selles mõttes on jah, et kes ei tea, et siis, et kui otsida veel kogukonda ja vene keelt kõnelev inimene, kes kõneleb ainult vene keelt, et siis nüüdsest on ka olemas Q-Space, mis on selline kogukonna organisatsioon, kes just ongi rohkem suunab oma tegevusi vene keelt kõnelevatele inimestele, et see ei ole küll otseselt ainult transorganisatsioon, aga see on nagu LGBT, et kui on soovi otsida kogukonda. Aga siis paluksin, annan sulle. Tere, mina olen Laura ja ma just sel teemal, et kuidas koolitada spetsialiste, kuidas tõuseks siis teadlikkus ühiskonnas ja igal pool. Jah, need küsimused on siis piinanud mind aastaid ja aastaid ja siis ma hiljuti alustasin sellise ettevõtmisega, mille nimi on Vikerteraapia mõttekoda. Ja natuke siin-seal on juba reklaami väljas käinud ka, aga me praegu otsime inimesi ühinema meiega, et siis kuidagi koguda inimesed kokku ja hakata vaikselt mõtlema selle peale, et
kust tulevad koolitajad, kuidas jõuda igasuguste spetsialistideni. Esimene prioriteet on minu arvates vaimne tervis, aga sest see on, millega mina tegelen natuke, aga ka füüsiline ja muu tervis võiks sinna alla käia. Ja, nii et võtke ühendust. Ja ma juba ka varem ühinguga koos tegin eestikeelse variandi sellest piparkoogi küpsise inimesest. Nii et võib-olla võin sulle saata ja ilmselt jagada seda ka natuke laiemalt. If I may, I want to comment on that language question, comment on there was, because it was excellent in every way. For example, in the minority stress research done at all 2018, noted that you cannot research minority stress without noting intersectionality in that language, ethnicity, race, socioeconomic status. They are key factor in that. And in research regarding LGBT people from different countries, for example, Africa, developing countries, they may not even have words in their language to describe their identity at all. And that's been a problem in Finland with the refugee situation, because we have quite many LGBT refugees. And they come into support groups and they know what they are, but they just cannot express themselves. They never learned the language to do that. And that's also the factor if you are bilingual, because you may not know how to describe yourself in the second language, because language shapes how we think about ourselves. It's one major thing about our own identity and self-conception. But that was an excellent comment. Thank you. Yes, I will bring you the microphone. Thank you. Just a short comment about that. Multiculturalism and actually intersectionality and intercultural issues are taught as a fourth force in the clinical psychology, among other approaches. And specific therapies approaches that are culturally informed are now based, and on the level of European Federation of Psychological Associations, we are developing universal European curriculum which would include these intercultural issues. So we will develop also a handbook for each European students of psychology on bachelor and the graduate level. So in a line that can be used on other faculties as well, the same approach. Just a short comment on language. We had a big problem because, as I said, most of our clients are non-Maltese. We have a huge influx of migration coming from Africa and other countries. Something that we learned from our experience is never to trust a translator which you do not know. So it is important that we do not accept that the client gets a friend, even if he's coming from Russia, from Africa, from any country. So we train the translator before the client comes in, ensure that he knows what is confidentiality, what are transgender health, because that way we have to ensure safety. Many clients are fleeing their country because of their gender identity. From Hungary, we have from Poland, we have from Russia, we have from Africa. And also we have to help them seek asylum seeking status in Malta. So never trust a translator which you don't know, because sometimes they either translate something which you're not saying or tell you something else, or else they pass on the information to the community and it might not be safe. So that is just a comment. Let's talk about, we are going to run a little bit over, if that's okay with you, until 40 or 45, depending. Just because the other panels were a bit late. Okay, this was not intended. It was just explanation. Nii et räägime töö jagamisest veel, et siin on juba tulnud mitmeid näiteid,
kuidas saaks kogukond ja tervishoiutöötajad luua omavahel luua kõigepealt suhteid ja siis võib-olla sealt tulevad ka mingid uued algatused, ja just küsimus, et kuidas saaks kogemusnõustamine leevendada või siis ennetada vaimse tervise probleeme, et see on ilmselt rohkem Eevale suunatud. Ja siis esimene küsimus oligi, et kuidas luua koostöösildu kogukonna ja kogukonna organisatsioonide ja vaimse tervise spetsialistide vahel. Ma arvan, et täna tõenäoliselt tekib siin uusi sildu, selline koos asjade tegemine, sealt tekib ka usaldus üksteise vastu. Et ma tean, et inimestel, kes ei ole meiega kokku puutunud, on tihtipeale mingi hirm, et me hakkame inimesi pöörama kuidagipidi ja neid muutma, et ei julgete meiega koostööd teha. Ma loodan, et täna tekib siin uusi inimesi, kellel on usaldust meie vastu. Et mina leian, et on hästi oluline see koostöö, sest meie ei saa ravida depressiooni, meie ei saa igasuguseid muid tervishoiu asju teha, aga samamoodi ei saa psühholoog või psühhiaater rääkida inimesele, mis tunne on tänaval kõndida, kui sa oled äsja alustanud hormoonravi. No ei saa. Mina ka ei saa, mina ei ole trans. Selleks on vaja inimest, kes on seda kogenud. Seda, et sa saad silmast silma rääkida selle inimesega ja küsidagi, et mul on hirm selle ja selle ja selle ees. Kuule, kuidas sul selle arsti juures läks? Kas ta kasutas õigeid sõnu? Kas ta käitus sinuga lugupidavalt, et selline omavaheline läbikäimine ja sellise elukogemuse jagamine on hoopis teine tasand, mida arstid ei saa pakkuda ja samamoodi meie tõesti ei saa ju teha mingeid teraapiaid ja asju, meil lihtsalt täielikult puudub see pädevus. Et see ongi see koht, kus me saame üks ühelt poolt, teine teiselt poolt, me saame anda palju tugevama aluse inimesele. Et ei ole üks või teine, neid mõlemad on hästi olulised. Ma olen täiesti nõus, et seda mõlemat poolt on vaja. Aga see, millest ma eelmise paneeli ajal rääkisin, et tõesti on ka inimesi, kellel ei olegi nagu psüühikahäiret, mida nii-öelda annaks ravida, et siis kindlasti ongi see koht, kus teie saaksite rohkem toetada. Ja samal ajal kindlasti teie juurde jõuab neid inimesi, kellel on siis võib-olla juba sellise kliinilise otsuse piiri ületaval tasemel neid sümptomeid, mis vajaksid sellist psühhiaatrilist sekkumist. Ja eks see algab, tõenäoliselt ongi see, et me lihtsalt peamegi seda suhtlust tihendama ja neid kogemusi jagama. Et ma olen lihtsalt ise praegu mõtlema, et niimoodi ilmselt ei ole võimalik, et kuidagi teie suunate, et ma tean, et on teil mingid nimekirjad, et kelle juurde just kui saata, aga et see ongi näiteks, kui meie peale mõelda, siis see on üsnagi keeruline, et kui me töötame selles riiklikus süsteemis, siis me ei saa lihtsalt kuidagi kuskilt väljaspoolt inimesi võtta, et see tuleb ikkagi tulla selle süsteemi kaudu, kus muidu, et eks see on selline üks murekoht küll, jah. Ja siin ma lihtsalt pean ära mainima, et paraku Eestis üldse vaimse terviseabi on väga halvasti kätte saada, et see on paraku kõigile väga halvasti kätte saada. Järjekorrad riiklikus süsteemis on kohutavalt pikad, et selles mõttes on väga lai probleem tegelikult üldiselt. Kuidas muidu, ma tean, et LGBT ühingus ja ka meil Eesti transinimeste ühingus on tulnud teemaks see, et kuidas ikkagi leida või kuidas seda nagu nii-öelda reklaamida seda, et kui me teame, et on inimesed, kes on LGBT pluss sõbralikud või transsõbralikud, ehk sellel ma mõtlen, et nad teavad sellest teemast midagi, et kuidas seda infot nagu paremini jagada, et see jõuaks inimesteni, et palju pöördub, ma tean LGBT ühingu poole, Eva võib seda kommenteerida, inimesi, kes otsivad just eriarste või vaimse tervise spetsialiste? Meil on nimekirjad toetavatest psühholoogidest, toetavatest psühhiaatritest, keda me teame. Kui teie hulgas on inimesi, kes te
sügavale sisse vaadates tunnete, et te olete väga toetavad ja ka teate sellest teemast piisavalt palju, ehk siis te teate, milliseid sõnu kasutada, millised sõnad on need, mida ei peaks ütlema, et te võite endast ka meile märku anda, sest see nimekiri meil täna on selgelt liiga lühikene. Et meil on vaja rohkem spetsialiste, kelle poole inimesi saab suunata. Nii, teine mõte oli veel. Jah. Ei, ma selles mõttes ma tahaks, see, mis sa välja tõid, et see teadlikkus on ka väga oluline, et võib-olla lihtsalt siin kohal empaatiast jääb natukene väheseks. Et see, millest ma ka enne rääkisin, et see käsitlus võiks olla terviklik, et ma tunneks mugavalt, et ma saan neid teemasid arutada, ma tean, kuidas need spetsiifilised faktorid on seotud vaimse tervisega. Ja tõepoolest, et kui ma kas või tõesti oma kolleegide, kas psühholoogide, psühhiaatritega räägin, et siis tahaks selle välja tuua, et seal ei ole, et seal on tõesti tegelikult kõik meie valdkonnas tahavad inimesi aidata, et see on nagu see, mis meid kõiki ühendab ja samal ajal, mis võib-olla takistab sageli või miks ütlevad mulle kolleegid, et mina ei oska, ma ei räägi sellest, võtta endale, on ikkagi hirm. Hirm valesti öelda, kasutangi valet, vahel ma lihtsalt ütlen ja siis sa vabandad, et nad ise ei tule ilmselt selle peale. Aga et tõesti see hirm kuidagi eksida, viga teha, veel rohkem haiget teha, et see on päris valdav. Et see on päris, see tuli minu jaoks ka üllatusena, et seda nii palju on. Et selle hirmu taha jääb sageli, et ma ei oska ja mul on endale ebamugav rääkida see, millest ma ka siin varem rääkisime, et siis selles mõttes ma ei imesta, et see nimekiri on väga lühike, et võib-olla muidu väga hea spetsialist, aga lihtsalt ütlebki, et ma ei tunne ennast mitte kuidagi mugavalt. No ja ideaalis võiks ju olla niimoodi, et ei ole ainult nagu üks spetsialist seal keskuses, kes on nii-öelda teadlik, vaid nii nagu sa enne ka välja tõid, et see võiks olla kogu personal, nagu, et ei oleks ka seda, et sa saad seal kuskil verevõtjalt või registraatorilt saad mingisugused solvavad kommentaarid, mis selles mõttes võivad nullida ära. Võib-olla isegi mitte solvavad, aga lihtsalt sellised sobimatud, nagu öeldakse midagi sellist, nagu, mis on väga haavav ikkagi. Et selliste olukordade vältimiseks oleks tegelikult hea, eks ju, kui kogu personal oleks mingil määral teadlik. Noh, nagu näiteks ma julgen küll öelda, et seksuaaltervise kliinikus Tallinnas, kus ma olen töötanud, et seal on kleepekad kõik väljas, personal on kõik nagu teadlikud, et see võikski olla ideaalis niimoodi, et rohkem kui ainult üks spetsialist keskuses võiks olla ikkagi teadlik. Jah, sest muidu ongi nii, et kui ma mõtlen nagu meie haigla peale, et siis kõik patsiendid suunati meile, on ju. Ja lõpuks on ka see, et tegelikult me vaikselt püüame harida teisi, aga et see lihtsalt võib-olla ka natuke aega võtta, et inimesed mugavalt tunneks. Ja see teine probleem on see, et me peame nagu neid lisakoolitusi oma vabastajast, oma rahast sageli tegema, et neid asju on palju, mida me peame teadma. Mul tuli see teine pool ka meelde, mis ma öelda tahtsin, on see, et jah, et meil on nimekirjad psühhiaatritest, psühholoogidest, aga näiteks üks asi, mida meil tihti küsitakse ja millel meil ei ole vastust, on perearstid. Perearsti valimine on väga oluline. Perearsti on täna väga raske saada. Ja kui perearst on see, kes peaks sulle kirjutama suunamiskirju ja toetama sind igasuguste sammude juures, on inimesi, kellel on väga valusad kogemused, kellele perearst on öelnud uskumatult halvasti ja siis meil ei ole neile öelda, et see läks väga halvasti, aga siin on sulle turvaline perearst ja talle võid öelda, ta peab uuesti minema selle vana väga valusa kogemuse pealt, minema jällegi rääkima täiesti uuele inimesele ja lootma, et äkki seekord läheb paremini. Et palun reklaamige välja, kui te olete toetavad, see on hästi-hästi oluline turvatunde andja inimestele, sest tõesti neid valusaid kogemusi on hämmastavalt palju. Ja kui on ka küsimus, et miks meditsiinitöötajad ei tea, kui palju neid on, siis on see, et meie poole pöördutakse. Aga tihtipeale me anname siis nõu, et kuidas kaevata selle peale, siis inimeste vastus on see, et ei, ma ei taha.
ma ei taha seda konflikti, ma olen niigi haiget saanud, ma ei taha hakata mingisugust uut rada käima ja kusagil jaurama sellepärast, et ma tahan lihtsalt ära minna, ma tahan oma asja edasi ajada ja sellepärast need väga halvasti käituvad inimesed jätkavad täpselt samamoodi ja järgmised inimesed saavad tegelikult haavata, aga meie ka nende eest neid avaldusi sisse anda ei saa kahjuks. Ja see on selline raske teema ja samas väga oluline asi, mida arutada ja mul on nii hea meel, et me tõesti nagu täna siin seda oleme nii pikalt arutanud. Ma mõtlen, et kas ma tean, et kui me valmistusime selleks aruteluks, siis te tõite näiteid koostööst tervishoiutöötajate ja kogukonna vahel. Kas keegi tahaks veel jagada mõnda sellisest koostööst, mõnda sellist näidet? Heda juba mainis ka seda, aga et meie näiteks oleme, või mina olen kutsunud siis kogemusnõustajaid meile näiteks ka haiglasse nii-öelda vastuvõtte tegema, et on olnud väga hea koostöö ja sul oli ka vist mingi näite? Ma olen suunanud vanemaid ja ka üldse suunanud inimesi ühesõnaga, et lihtsalt selle kogukonnaga nagu öelnud, kus on aadress, minge sinna, andnud kodulehekülje, et see nagu on olnud, kuhu ma saan aru, et Kristel ütles mulle mingi hetk, et teile tulevad need sinna binderid ka. Ma olen lubanud, et äkki saab kunagi neid ka hakata seal vaatama teile, aga ma ei tea, mis seis sellega on. Ja sellega, jah, meil on olnud nagu riiete vahetamist selliseid õhtuid ja siis mingi hetk olid binderid ka. Aga ja siis ma reklaamin ka välja, et Eesti Transinimeste Ühingus toimub iga kuu reedel, viimasel reedel, ehk siis täna on ka üks tugigrupp, kuhu siis saavad transinimesed tulla ja kus on tõesti turvaline ruum selles mõttes, et meil on nagu nõudlust on palju, kahjuks me nagu praegu hetkel ei ole saanud rohkem korra kuus seda teha, loodame, et tulevikus saab teha tihemini, et jah, et seda infot võib ka jagada. Ja ma peangi ütlema, et nagu mõnikord tundub, et näiteks need noored veedavad kogu aja internetis ja ilmselt nad leiavad sealt kõik vajalikku ise üles, aga mõnikord kuidagi sellised väga lihtsad Eestis olevad lahendused jäävad nagu kahe silma vahele, et pigem oleksegi kuskile väga kaugele vaadatakse ja siis kui näidatakse, et näete, Eestis on ka selline selts olemas, et vaatame nüüd koos kodulehekülge, siis see tuleb näiteks täieliku üllatusena, et lihtsalt mõnikord väga lihtsad asjad ka. Positiivsetest kogemustest rääkides, siis meil on näiteks väga hea lugu, kuidas psühhiaatria haiglasse sattus üks noor, kes kasutas väikseks jäänud binderit. Ja seal õnneks saadi aru, et see on väga suur probleem, sest binder ei tohi kindlasti olla liiga väike. Ja selleks, et kiiret lahendust leida, nad võtsid meiega ühendust. Meil õnnestus leida kogukonnast üks transinimene, kellel olid ülejäänud binderid, üks oli täpselt õiges suuruses. Nii et me saime päris kiiresti sellele noorele uue binderi, sest vales suuruses binder on ohtlik kasutada. Et see on tore, kui on need kontaktid olemas ja kui see probleem tekib ja julgetakse ühendust võtta, siis saab päris kiiresti ka mingisugused probleemid lahendatud. Ja, aitäh. Ja Elina, would you like to say something also from your experience? I was thinking about what I will say about this, but I'd like to close on the note that luckily the professionals are starting to be aware. Younger generation are a lot more aware on this. We are generating data all the time. We have the evidence. Our practices are changing. Experiences overall from the patients have been going better. There are always outliers, sadly, there. But overall, they are going better in the world. And people are loud about this, people are advocating, and that's the great thing about this. We need advocacy with the patients and with the LGBT community, and we need
multidisciplinary collaboration between the third sector and between the social healthcare sector. It cannot function alone. Thank you. These are very beautiful words to end this panel. Thank you all for coming and speaking your mind. Mida me täna oleme teinud? Me oleme saanud rääkida LGBTQI+ inimestest, ma ei tea, kuidas see takerdub kogu aeg, ja nende vajadustest tervishoius tasakaalustatult, teaduspõhiselt, inimesekeskselt ja arvestades inimõigustega. Transinimeste soolist üleminekut toetava tervishoiu korraldamise küsimuses ootavad küllap meid ees veel paljud arutelud. See on selge. Me oleme Eesti tervishoiusüsteemis LGBTQI+ tervisevõrdsuse poole liikumisel alles teekonna alguses. Aga esimesed sammud on tehtud ja see töö läheb edasi. Veel sellel aastal teevad Praxis ja LGBT Ühing avalikuks transtervishoiu juhendi, millele teie hulgast mitmed on juba tagasisidet andnud ja me väga täname teid selle eest. Ja me võime lahkuda kuus F-hoonesse. Aga kõiki külalisi, kes on siia veel jäänud, ootame me nüüd kohe kohvilauda. Seal on teil siis võimalus kinni nabida kõik need inimesed, kellele te oma küsimusi esitada ei saanud või kellega te soovite neid sildu luua. Ja väga oluline on, et kui te olete registreerinud siia konverentsile, siis peagi jõuab teieni veebilink tagasiside lehega ja me väga palume seda tagasiside lehte täidetuna meile tagasi. See on väga oluline. See on veebis ikka, et mitte... Ja, see ei ole siis füüsiline paber, et teile tuleb link ja te saate kõigest vajutada hiirenuppusid, et see on väga lihtne. Ja see tagasiside on meile siis erakordselt oluline ja lisaks rahastajad, kes on siis Euroopa Liidu õiguste võrdõiguslikkuse ja kodakondsuse programm ja Sotsiaalministeerium väga hindavad ja väga peavad oluliseks seda tagasisidet, nii et palun saatke see meile kindlasti. Aga teeme siis veel kord aplausi kõikidele esinejatele. Ja kõikidele korraldajatele. Ja ise endale võite ka teha. Aitäh teile. Ja suur tänu Eke Allikvere, Sara Arumetsa, Aili Kala ja Mari-Liis Sepper. Aitäh.